Dǎgbóví, nɔví ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Bonsoir à vous tous. Je suis très déçue, très, très, très déçue de vous. É vɛ́ nú mì tawun. Mi mɛ ɖě yí wǎn nú nyɛ lɛ́ɛ bǐ nɛ́ a? Vous n'avez pas honte? Winnyá hu mi a é? Winnyá hu mi a é? Je n'ai même pas demandé grand-chose. Nǔ e un byɔ́ sukpɔ́ wɛ a? Vous n'avez pas honte? Je suis très déçue et très fâchée. Mi mɔ ɖɔ mi ɖó winnyá ǎ. Mi mɛ gangbantín lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ un ɖe. Dǎgbóví gangbantín lɛ́ɛ xó ɖɔ wɛ un ɖe. C'est normal ce que vous avez fait là? Gangbantín kpɔ́ gégégégégé ɖě nɔ wá chancellerie hwenu ɖě mi ɖo nǔ ba wɛ ɔ́. Maintenant, vous me lâchez. Din ɔ́, un ɖɔ xó nú mi bɔ mɛ bǐ sésé mi hɔn. Ou bien vous pensez que vous avez plusieurs jours pour le faire? Vous n'avez pas plusieurs jours. Ma ná mi azǎn gěgé nɛ́. Une fois que c'est fait, je vous donnerai l'ordre d'ouvrir vos trucs là. Et c'est à croire que vous ne voulez pas les ouvrir. Une toute petite offrande. Nǔ kpɛví ɖé ɖě mi ná ná fofó mitɔn, bɔ é ná ɖe gbe ɖɔ mi bo hun nǔ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ba ná hun nǔ lɛ́ɛ ǎ kabí? C'est sérieux? Je vous donne jusqu'à demain 15 heures. J'ai bien dit, jusqu'à demain 15 heures. Et je verrai le gangbanti qui ne le fera pas. Káká jɛ sɔ 15 heures, gangbanti ɖě ma ná bló ǎ. Un jló ná nɔ te bo ná kpɔ́n gangbanti ɖě, catégorie ɖě wɛ ɔ́, ɖě ma ná bló ǎ. Gangbanti ɖě ma ná bló ǎ, un ɖo te kpɔ́n gangbanti ɔ́. Vous prenez les gens pour cons. Vous pensez que vous êtes plus intelligent que qui? J'attends le dernier gangbanti qui ne le fera pas. Mi vɛdó ɖɔ é jló mi ɔ́ mi ná bló, é jló mi ɔ́ mi ná bló ǎ. Mɔ̌ wɛ mi vɛdó a? Un ɖo te kpɔ́n gangbanti ɖě ma ná bló ǎ. Au plus tard demain à 15 heures. Maintenant, midɛɛ lɛ́ɛ dǎgbóví ɖě ɖo azɔ̌ ba wɛ, bó ɖo, comment dire, azɔ̌ ba wɛ, poste ba wɛ, nukɔn yiyi ba wɛ, marché ba wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé bɔ dǎgbó ɖɔ è ní ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní wá bó wá kpé émí ɔ́. Vous n'êtes pas venus nombreux. Vous n'êtes pas venus nombreux hier. Et c'était pas bien du tout. Dagbo n'était pas content. Moi, je vous le dis, hein. Nyɛ ná ɖɔ nyɛ tɔn nú mi. Ayihún gbígblé énɛ́ ɖě mi nɔ da bɔ Mawu nɔ ylɔ́ mi bɔ mi nɔ ɖo pas traîner wɛ. Mɛɖé jló wɛ ná wá, mɛɖé jló wɛ é ná cí xwé gbe ɔ́. Plus jamais ça. Jusqu'à la fin des temps. Plus jamais ça jusqu'à la fin des temps. Nǔ e ka byɔ́ mi lɛ́ɛ ɔ́, vous allez rapidement les déposer. Vous aussi, vous avez jusqu'à demain 15 heures. Il n'y a pas de délai pour vous. Demain 15 heures au plus tard. Mi mɛ ɖě ko wá, bɔ dǎgbó ko yí mi ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ. Káká jɛ sɔ 15 heures, vous Vous devez aller faire vos inscriptions. Sinon, vous, vous me mettrez à dos. Plus jamais ce que vous faites là. Vous saurez qui je suis. Si vous répétez ça, vous saurez qui je suis. Mi lɛ́ vɔ́ bló ɖěvo. Bó ma yá wǔ bó yi chancellerie gɔ́n avant 15 heures. Vous allez, mi ná mɔ. Mi ná tunwun mɛ ɖě un nyí ɔ́. C'est quoi ces foutaises? Vicentia, woo nú we, woo nú we, ajotɔ́, ajotɔ́, fí a ka yi ná mɔ ɖe wɛ. Ɖě e ɖo nǔ ba wɛ ɔ́, yě ɖo nǔ ba wɛ, nǔ towe nyí ɖě e ɖo biba wɛ ɖě tɛ́ a nǎ yě? Ajotɔ́, nǔ baɖabaɖa, nǔ dó azin awǒvi, jǐgbɔ, olè. Tu leur demandes s'ils n'ont pas honte. Toi, tu as honte. Toi, tu as honte. Hwɛ ɖó winnyá. A ɖǒ winnyá. Sans vergogne. Súnnu ɖě a da nú du ciel alo ntɛ́ e to nɔ ylɔ́ é ka nyí enfer ví towe lɛ́ɛ ɔ́. A nɔ lɛ́ zé dó xɔ mɛ bó nɔ ɖe cokoto ná yě, bó nɔ mlɔ́ ayǐ ná yě, bɔ é nɔ xá jǐ towe, ajimakplɔ́n, impoli, saleté. Étɛ́ ba ɖɔ wɛ ɖe? Un tɛ ko ɖótó nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ bǐ ǎ. Toi, tu as honte? Est-ce que toi, tu as honte? Impoli, Satan, démon. Mo yɔ mɛ nyɔ. Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo alumɔ́ ɖo cerveau gbada, mi kúdó gbada famille ce lɛ́ɛ. Din un byɔ́ agbasa bó ja ɖɔ má se nǔɖé ɔ́, un wá se jaguda élɔ́ sín gbe. Vicentia, entre hwɛ kpódó mɛ a escroquer káká wá niveau élɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, mɛ̌ ná ɖo déçu? Mɛ̌ wɛ ná ɖo déçu? Hein? Bɔ hwɛ ní hwɛ yí wǎn nú gbɛtɔ́ ɔ́, hwɛ ná sa ya énɛ́ ɔ́ nú mɛ a? Jɛ hwɛ ɖɔ émí ɖo très très déçu ɖɔ mɛ yí wǎn nú émí lɛ́ɛ bǐ ɖíe a jí. Mɛ yí wǎn nú we lɛ́ɛ ɖě, mɛ ɖě tɛ yí wǎn nú we ɖ'é mɛ ǎ. Mɛ ɖěbǔ yí wǎn nú we ɖe ǎ. Ɖě tɛ́ wɛ hwɛ wa nú yě? Wǔvɛ́ tobutóbú nyɛ se audio towe bǐ ǎ mɛ, kpɛví ɖé un se mɛ. A ɖo très très déçu. Yědɛɛ wɛ ɖo très très déçu wɛ zɔ́n è gɔn. Ɖó nǔ tobutóbú, nǔ gban ɖě ɖɔ nú yě a ɖe lɛ́ɛ, yě ɖo ɖě mɔ ɖ'é mɛ wɛ ǎ. Kwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ a nɔ kplɔ́. É wá xá mǐ káká bó zé mǐ ɖo ɖě jló é lɛ́ɛ égbé ɔ́ nɛ́. A ɖo déçu ǎ mɛ. A ɖo ɖěbǔ, a tɛ ɖo déçu ǎ, é kpo xó nú we ɖésú. Nɔte bó kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ ɖě ná nyí gbɔn nú we ɔ́. Ca má yi ɖótó we ganjí bó wá. Vicentia, adingbanɔ ɖésú wɛ nyí we, gbɛ̌ towe wɛ mɛ lɛ́ɛ ka nyí a? Gbɛ̌ towe wɛ yě nyí a? Towe ɖɔhun wɛ yě ka nyí a? Fɔn ɖě ɖo ta yětɔn mɛ lɛ́ɛ jɛ jijɔ kplé jí. Fɔn ɖě ɖo ta yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, fɔn ɔ́ jɛ jijɔ kplé jí wɛ. Jimakplɔ́n towe ɖɔhun wɛ yě nyí a? Yě wá truc truc. Flansé gbe bac tɔn dó nú mǐ nɛ́ a ɖe nɛ́ a, ɖó hwi wɛ ɖo dossier bac tɔn ba wɛ. Flansé gbe bac tɔn dó nɛ́ a ɖe nɛ́ a, loki ajagbalu. A ɖɔ jí mɛ ɖé tɛ́ yě kún ɖó winnyá ó. Mɛ̌ ma ɖó winnyá ɖo mi mɛ we, ɖo mi mɛ ɖo mi ka côté we lɛ́ɛ? Hwɛ wɛ ma ɖó winnyá bó nyí ato, ato jɛ̌ki. Nǔvɔ́nɔ é wɛ nyí we. Nǔvɔ́nɔ ɖésú wɛ nyí we. Jaguda. Glogbigbɔ aligbonúmɛtɔ́. Yě má jǎwe nɛ́ ɖokpó. Kínkán. Fítɛ́ a ba yě sín? È ɖo ayihún da wɛ, é kpé mì nɔ nɔ mɛ, é kpé yě, é cikɔ nú yě, é cikɔ nú yě, è ɖo ayihún da wɛ, é kpé mì nɔ nɔ mɛ, é kpé yě lo, é kpé yě. Gbɛ̌ towe wɛ yě nyí a? Gbɛ̌ towe wɛ yě nyí a? Zě nɔ towe lɛ́ɛ kɔ́klɔ́kɔ́ bó cyán kplé, bó ɖɔ ɖé ko truc là, truc là. Étɛ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ truc là ɔ́? Tínmɛ truc là ɔ́ dó fɔngbe mɛ bónú mǐ ná se. Běbo. O Vivi, Vivi, Vivi. Vivi, a nɔ fier tawun wɛ. Ah. Nyǐkɔ ɔ́ ma sɔgbe ǎ. A nɔ lɛ́ zun, tu es fou. Vraiment, Vivi, a syɛ́n dín quoi. Hein? C'est pas bien. Ani ka, ani étɛ́ kpó sín ka wɛ, étɛ́ wɛ, étɛ́ wɛ? Tu as quoi? Tu as quoi au juste, Vicentia? Tu as quoi? Mɛ lɛ́ɛ ma wá, c'est forcé. Bon, ní a jló bɔ yě wá hǔn, éyá, wǎ gbɔn xwé gbe go cán é. Viens. Ní a jló yě ní wá hǔn, va les chercher chez eux. C'est très simple, non? Soit yɛ wɛ ná gbɔn nukɔn towe, bɔ yě ná gbɔ cán é wá ná we. C'est très simple. Hein? C'est très simple, non? Mais azɔn ní ɔ́, hwɛ nyɔ́ ma azɔn ní yě wɛ a? Ministre de la Fonction publique wɛ a? Ka a hun agence d'emploi ɖó Awǒvi Kɔjí dɔn ayi. Hein? A hun, étɛ́ a hun? Bɔ a ná recruter mɛɖé mɛ. Nǔ e wa tɛ ma nyɔ́ nɛ́, Vivi. C'est pas bien ça. Il faut laisser les gens, non? Forcé ka wɛ a? Forcé wɛ a? Hein? Forcé wɛ a? Et c'est forcé. Hein? Bɔ a sɔ́ gbɛ́ gbó adɔ bó sɔ́ ɖo Mawu sín nukɔn ylɔ́ ján wɛ quoi. A sɔ́ gbó adɔ bó sɔ́ ko Mawu sín nukɔn ylɔ́ ján wɛ quoi. Hein? Éo. Certificat de folie wɛ a hun nǔgbó. Donc tu es en train de signer effectivement ce certificat-là. Et j'espère que Fofo Jessie est là pour te signer. Et Lancé aussi est là pour te signer ça. Se, é ko lɛ́ ɖo adingban ɖěvo ɖó wɛ. Mɔ̌ a ɖɔ nú yě bɔ yě ná bɛ́ kwɛ́ lɛ́ɛ wá nú we, yě ná bɛ́ 75 000 kpódó cent et quelques mille lɛ́ɛ kpó wá nú we. Din ɔ́, ée a ɖɔ ɖ'ayǐ ɔ́, bó ɖɔ yě ní bɛ́ kwɛ́ wá, a ma ɖɔ nú yě ɖɔ yě ná hun nǔɖé nɛ́. Din ɖěe yě má hɛn kwɛ́ ɔ́ wá ǎ, a wá zé énɛ́ ɔ́ zé d'é mɛ, ajotɔ́, adingbannɔ, awǒvi. Flán ɖokpó a ɖo nǎ mɔ wɛ ǎ. Tu leur demandes s'ils n'ont pas honte. Toi, tu connais la honte? Est-ce que tu connais la honte? A tunwun winnyá, nú hwɛ ɖó winnyá ɔ́, nǔ tobútobú ɖě a jlɛ̌ nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ bló vlɔ̌ tɔn a? A ɖó winnyá ǎ. A ka ɖó nǔbláwǔkú nú mɛ ǎ. A hu mɛ, bó sá ya nú mɛ lɛ́ɛ, bó jlɛ́ nǔ lɛ́ɛ, jlɛ́ nǔ lɛ́ɛ, bó wá ɖo kinkanbyɔ́ mɛ wɛ ɖɔ ɖé, est-ce qu'ils n'ont pas honte? Honte de quoi? Ils iront chercher l'argent là, ils n'en ont pas. Fítɛ́ yě ná ba kwɛ́ ɔ́ sín? Mɛ ɖé abɛ wá nú hwɛ. A nǎ jɛ wɛn nú Matín, bɔ mi ná ɖo miɖée han ɖu wɛ. Mi ná ɖo miɖée gbingbɔn wɛ bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ná nɔ yi ji ya, yě su yi fin, yě su yi lɛ aga. Mɛ ná bɛ́ wá nú we. Ajotɔ́. Flán ɖokpó a ɖo nǎ mɔ wɛ ǎ, ɖo a ɖokpó a nǎ mɔ wɛ ǎ. Imbécile. Vǐ gblégblé sákábó sa nǔ sa to. Jimakplɔ́n, ọmọ ajá. Ces imbéciles, ils ne veulent pas les ouvrir parce que quoi? Ils savent bien, très bien qu'il n'y a rien dedans. Que c'est de l'arnaque. Tu as compris, non? Voilà pourquoi ils ne veulent pas l'ouvrir. Maintenant, tu as intérêt à les laisser en paix. Parce qu'ils n'ont plus rien. Ɖó akpó sɔ́ yě sí ǎ. Yě jló ná hun ǎ. Yě ba ǎ. Yě ba ǎ. Ɖɔ nú we azɔn nabí, ɖɔ nú we, yě ba ǎ. Hɛn caisse lɛ́ɛ wú. É ma ka nyí ɖɔ caisse lɛ́ɛ ɖo gɔ̌n towe bó ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, bó jó ɖe nú towe sín caisse xó wú. Tu as quel problème? Problème ɖětɛ́ wɛ a ɖǒ? Bɔ akwɛ́, akwɛ́, akwɛ́. Ɖě akwɛ́ nɔ wiwa gbɔn mɔ̌ é ɖo yě ɖésú wa wɛ. Kabí a se ní ɖɔ to ɔ́ ɖe wa, alɔ ɖě jí a zé Benin ɔ́ ɖó ɔ́ nɛ́ a é. A zé Benin ɖó afɔ ɖokpó jí bó gbɔ atɔ blɛ́ nu ya. Nɔ te kpɔ́n yě, yě ná wá. Alo te kpɔ́n yě, yě ná wá se a? A yi avǐ, a yi avǐ. A très très déçu. Déçu klɛ a nɔ di amɛ déçu wɛ a xwe tin. Gangbantín lɛ́ɛ ɖěbǔ ján bló Avicentia ǎ. Gangbantín lɛ́ɛ ɖěbǔ ján bló, a bló hwɛ ɖé ɖo ɖɛ̌ towe ná lɛ́ tlɛ́ hú mɔ̌. Gangbantín lɛ́ɛ ɖokpó ján bló AVC ɔ́ ná lɛ́ zé ɖɛ̌ ɔ́ hú mɔ̌. Zé nukún ɖ'é jí bó kpɔ́n. A si nɔ te kpɔ́n yě 15 heures ná wá yi. Nɔ te kpɔ́n yě 16 heures ná wá yi. Nɔ te kpɔ́n yě 17 heures ná wá yi. Alo gangbantín ɖěbǔ ná mɔ wɛ ǎ. Nɛ̌ a vɛ́ dó? A vɛ́ dó lɛ́ ya ayihún ɖě mǐ da ɖ'ayǐ wá yi ɔ́ wɛ a? Ɖ'ayǐ ɖ'ayǐ ɔ́ compétition wɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́ nabí a nɔ ɖɔ? A nɔ bló audio ɖě sɔ mɔ̌ a? A nɔ bló audio mɔ̌ a? A ma tɛ nɔ ɖɔ we, a ɖɔ ɖokpó lě ɔ́ kpa mɛ bǐ ko nɔ cí te. Mɛ ɔ́ din é byɔ́ ɖɔ Yanni la vie ya é bló han jí wɛ. Bɔ un ɖo cócó ɖɔ gbɔn réseau jí wɛ, a mɔ kpɔ́n a? Kɔ́kɔ́kɔ́ ɖo ANC sín agbasa. Un dó gbe nú gǎn kpó ahwan kpó hwe ɔ́ gbe bǐ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó gbada. Étɛ́ ɖɔ wɛ Vivi ɔ́ ka ɖe? Nǔ kpɛví, nǔ kpɛví. Ée éyɛ́ ɖɔ émí ná ná mɛ sín tɛgbɛ é ná yě ǎ, bó nǔ kpɛví ɖɔ wɛ. Mí ná ná gbe bɔ è nǎ hun gbǎ, è nǎ hun nǔ yětɔn. A ɖǒ nǔ ɔ́ sɔ mɔ̌ bó ka akwɛ́ ɔ́ byɔ́ wɛ. Bó ɖɔ sɔ́ wá, sɔ́ wá. Mɛ ɖokpó sɔ́ jǎwe ǎ, a nǎ ba yǐ bǐ kpo zaanɖé din. Winnyá wɛ ɖó ná nyí towe. Mi ló nɔ gɔn gblǒ ɖɔ, gblǒ wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Gblǒ ɖɔ a ɖe fínɛ́ din nɛ́ o Vivi. Gɔn gblǒ ɖɔ. Yě mɛ ɖě sɔ́ jǎwe ǎ, yě byɔ́ wɔ́ yɛ towe. Yě wɔ́ yɛ towe, Azia Vivi. Yě byɔ́ wɔ́ yɛ towe. Bó lɛ̌lǒ ɖɔ, lɛ̌lǒ wɛ nyí énɛ́ din ma ɖi ɖɔ. Xó tɛ́ ka nyí énɛ́ ɔ́? É kpo ɖo así towe. Wlǐ d'é mɛ nú ba jǒnɔ we, Vivi. Wlǐ d'é mɛ nú ba jǒnɔ we. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖó nyí yɛ̌yinɔ fí din ǎ. Mɛ bǐ ko bǐbí wɛ. Amɔ̌ yě bǐ hɛn hɔn nú wɛ din ba ɖiɖɔ wɛ. Bɔ winnyá hu wɛ a ba lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ. Din ɔ́ un comprendre ǎ. Français gbe ɔ́, a nɔ bɛ́ bɔ lɛ́ dó fɔn gbe ɔ́ d'é mɛ wɛ a? Jésus ɔ́, à la fois français, à la fois fɔn. Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ, yě blɛ́ mɛ káká bɔ yě tunwun ɖɔ wo bí ǎ. Vicencia, nǔ ɖě nyɛ ma ka comprendre ɖo hwɛ gɔ́n ǎ. Tu es déçue pourquoi? A ka tɛ, même si tu es déçue là, c'est le problème de qui? Ani wɛ kan mɛɖé ɖ'é mɛ? Ɖě a byɔ́ kwɛ́ gbɔ lɛ́ɛ bɔ yě ma sɔ́ ɖó bó zé wá nú we ǎ. É wɛ déception byɔ́ jeu ɔ́ mɛ bɔ a jɛ nǔ fún ɖɔ jí. A ɖɔ jí gangbantín, gangbantín ɔ́, è tunwun ɖɔ è yí gangbantín ɔ́, è nɔ kú wɛ. A sacrifié yě bɔ yě ɖo kúkú wɛ un à un. Yě mɛ e kpo ɖo gbɛ lɛ́ɛ, yě ba ná kú ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ yě hɔn nú we. Comprends yě bó. Comprends yě bó. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ nǔ ɖu wɛ ǎ bó ná lɛ́ kúkú d'é jí wɛ. Yě ma gbɔ hɔn nú we ǎ. Yě comprend jeu towe sɔ́ ɖo hihɔn nú we wɛ sín, a ma ka ná jó yě dó yě ní gbɔjɛ́ a? Taɖunɔ avɔ ɖo alin. A ma ná jó mɛ lɛ́ɛ dó yě ní gbɔjɛ́ a? Bɔ hwɛ wá ɖo amour xó ɖɔ wɛ. Hwɛ tunwun nǔ ɖě nyí amour ɔ́ wɛ a? Hwɛ yí wǎn nú gbɛtɔ́, a yí wǎn nú mɛɖé a? A yí wǎn nú mɛɖé a? É má nyí towe mɛ jɛ́n a nɔ ví dó a? Ayǐ ɔ́ nɛ́ ko hɔn nú we nɛ́, é kpo mɛ we kabǐ. Hwɛ ɖésú ná zé nu towe bó ná ɖɔ nǔ e ɖo xíxá we lɛ́ɛ bǐ sésé ɖó to jí. Nǔvɔ́nɔ, yakamɛtɔ́. Nɔví lɛ́ɛ, mi kúdó gbada, bó kúdó zán. Ah, un ɖo gbɛ mɛ mɛ. Ayi, étɛ́ ɖiɖɔ wɛ yɔkpɔ́ví ɔ́ ɖe? É ɖo zǐngídi jí bó ɖo gǔ fún wɛ tawun wɛ mɛ. Mɛ̌ jí ɖu zǐngídi ɔ́ dó é ka ɖe? Mɛ tɔn gangbantín lɛ́ɛ. Ah, é nyɔ́ ganjí. D'avoir été déçu et menace. Hein? Adǎn tɛ́ gbɔn é ka ɖe nɛ́? È nǎ mɔ mì ɖo nɛgbé. Un ɖo gbɛ mɛ mɛ. Ajo tɛ́ ajo énɛ́? Hein? Éo, yě mɛ e ka yí gbe ná, bó ɖo gǔdo tɔn bó ɖo wezun jí bó ɖo yiyi wɛ, bɔ é ko ylɔ́ yě nɔ yí lɛ́ɛ ɔ́, yě xó ɖɔ é ɖe sí. É ɖésú ko ɖɔ gangbantín ɖokpó e ná hwe ɖ'é mɛ ɔ́, émí ɖo te kpɔ́n gangbantín énɛ́. Un ɖo gbɛ mɛ mɛ nya, bɔ mi sá din nǔ ma kpácá nyɛ káká bɔ menace blɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, é wɛ nǔ e kpácá nyɛ tawun. Une menace encore. Bó ɖo zǐngídi jí. On verra à la fin. È nǎ fó mɔ ɔ́, mǐ ná mɔ. Ajo gannaganna tɛ́ ka ɖíe? Ajo gannaganna tɛ́ nɛ́? Bɔ awo flú mɛ lɛ́ɛ bǐ bó ɖu nǔ bǐ sín gɔ̌mɛ nú yě. Yě ní sɔ́ ɖó flán kpó ǎ. Nǔɖuɖu yǎ ɖo xɔ ɔ́ sá ɔ́, é wó gló yě. Galí yǎyá ɖo adǒ sin mɛ yě sɔ́ nɔ mɔ ǎ. Bɔ din ɔ́, a lɛ́ gǔ fún bó ɖɔ jélélé. Yě sɔ́ kwɛ́ wá nú mi. Akwɛ́ towe nyinyi jɛ́n a ba dó gɔ̌mɛ nú yě. Nǔ nyinyi a wa nú yě, bɔ è nǎ sɔ́ wá jó nú we bɔ hwɛ ná ɖu we. Bɔ a bɛ́ ɖo gbó ɖo zǐngídi bó gǔ fún wɛ. Hɛn? Ntɛ́ hwɛ wa dó akpo mɛ nú mɛ ɖé? Ntɛ́ wa dó gɔ̌mɛ yě bó ka menace nú blɔ́? Mi kún byɔ́ nú jɔ nǔɖé ó. A byɔ́ nú jɔ nú nǔ a byɔ́ bó yɔ́ nyǐkɔ tɔn mǐ ná se bó. Yɔ́ nyǐ tɔn bó. Akpotokún nɛbí a byɔ́ yɔ? Kpotokún a nɔ ɖɔ sín nɛbí a byɔ́ bó ɖɔ bó mǐ ná se. Nya hu élɔ́ a? A nǎ byɔ́ nú gannaganna mɔ̌ kpó zǐngídi kpó a? To etɛ́ mɛ kɔn ɖɔ énɛ́ ɖe? Ajo gannaganna nɛ́ sín. Kéze jó ɖésú nɛ́. Nǔvɔ́nɔ, lǐkpánɔ, wunbíà. ɖěvo ka ɖíe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Forcé wɛ è ka wá. Mɛ lɛ́ɛ gbɛ́ ɔ́, problème tɛ́ wɛ? Menace xó tɛ́ ka lɛ́ wá? É a nɔ menacer mì ɖ'ayǐ bɔ xɛsi nɔ mɛ bǐ jí bɔ é ɖo gbagbagbagba gbagbagbagba sún wɛ ɔ́, mɛ bǐ ɔ́ yɛ towe yɔkpɔ́. Éo, bǐ ɔ́ hwi ɖ'é mɛ. Wlǐ d'é mɛ nú ba jǒ nú we. A tɛ menacer yě nya sán mɔ ǎ. Forcé wɛ, yě ɖě sɔ́ azɔ̌ ba wɛ ǎ, yě bǐ ó mɔ azɔ̌. A ó ná azɔ̌ yě sín. Demande de merci kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ, azɔ̌ a nǎ yě sín. Azɔ̌ yě wɛ sín. É ɖe sɔ́ azɔ̌ ba wɛ ǎ. Et à la fois fon et à la fois français. Mɛ élɔ́ lɛ́ɛ, Mawu mi gbɔ mɛ. Étɛ́ ka ɖíe? Étɛ́ ka ɖíe? Acakan, nyaxóví dó vɛ̌ n'i. Acakan fɛ́nɔ. Étɛ́ a ka nyí? Vicentia Tchranvo Kini, é wɛ a nɔ nyí ǎ é? Alias Parfaite. Agavu, é wɛ a nyí ǎ é? Din ɔ́ lo, gayi towe ɔ́, a zě tú nɛ́ mɛ, tú nɛ́ da égbé a ja nɛ́ ǎ é? A nǎ da tú yě, ajotɔ́. Nú e si jamais, un vɛ́ dó hwɛ ná sixú mɛ ná ɖɔ yě má sɔ́ wá ó wɛ sín. Ajo towe ɔ́, yě zé, yě ná we récépissé, abǐ? Bó ɖɔ hwi ní dó jɛ ajo ná. Impoli. Étɛ́ a wá nyi yě? A da tú yě. A hu yě wɛ ǎ é? C'est ça, non? Bó bló mǐ ní kpɔ́n ó. Nú gangbantín ɖokpó hwe ɔ́, a yi xwé tɔn gbe bó yi da tú i, alǒ è nǎ yi zé wá nú we bɔ a nǎ da tú i. Avún jigbɔ, nǔdázin, nǔɖégo tego, ajotɔ́. È nǎ we récépissé ɔ́ ɖɔ hwɛ ní jɛ ajo ná wɛ ǎ é? Hwɛ ní gá yi mɛ lɛ́ɛ ná, ɖó è ma zé kwɛ́ ɔ́ wá, a nǎ da tú yě. Gǔ wɛ ná ɖu lan towe. Nyɛ ka mɔ nǔɖé ɖó xó Parfaite tɔn wú mɛ, Vicentia ɔ́, nyɛ mɔ nǔɖé. Yovó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó bó nɔ ɖɔ un bien mal acquis ne profite jamais. Kwɛ́ tobú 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 ɖě éyɛ́ bɛ́ ɖo mɛ lɛ́ɛ sín gǒ mɛ ɖo gbɛtɔ́ élɔ́ mɛ ɖo fí ɔ́, bó nɔ nyí million, kákánákú lɛ́ɛ, téŋgbéjú lɛ́ɛ, nǔ lɛ́ɛ nǔ lɛ́ɛ, dǎgbóví kpá lɛ́ɛ, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó quota tɔn bó nɔ ná éyɛ́ ɔ́, kwɛ́ mlímlí, milliard nɔ wɛ nyí sín. É ko futu bǐ bɔ é vɔ. Kwɛ́ vɔ wɛ mɛ, xovɛ́ wɛ ɖo sinsin wɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖě nǔ ɔ́ nɔ nyi gbɔn kpowun ɔ́ jɛ́n nɛ́, xovɛ́ wɛ. É ɖo adǎn fɔ́n bó ɖo adǎn fɔ́n, xovɛ́ sinsin wɛ. É ɖó ǎ, bó tunwun ɖɔ jí émí ná lɛ́ kpɛ kpo fínɛ́ bó ɖo wǎ lɛ́ɛ, émí ná yě blɛ́ bó kpɛɖé kpɛɖé yi wɛ. Mɛ lɛ́ɛ lɔ ka sɔ́ mɔ bó ɖuɖu wɛ káká ba nɛ ǎ. Étɛ́ sín adǎn, adǎn tata sin wɛ é ɖe. É sín adǎn, adǎn tata sin wɛ é ɖe. É bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, é ná flí jɛ jǐ tɔn. Mɛ lɛ́ɛ ma ɖó nɛ́. Ó vidé yě bǐ, ó ɖó mɛ lɛ́ɛ axɔ́ mɛ. Mais c'est pitoyable, hein. C'est misérable, c'est pitoyable, c'est très pitoyable. C'est triste même. Très triste. Avec tout ce qu'il a ramassé, tout ce qu'elles ont, elle a ramassé avec son mari. Ils ont ramassé, ils ont pillé les gens, ils ont escroqué les gens. Aujourd'hui, elle continue de réclamer, elle ne trouve pas. Elle veut même pleurer. Elle veut même pleurer dans l'audio. Hein? Elle demande si les gens ne connaissent pas la honte. C'est elle plutôt qui ne connaissent pas la honte. Et quelqu'un l'a déjà dit, elle est déréglée, elle est déréglée, elle n'est pas normale. Elle est en train de faire une dépression sévère. Et ouais. É sɔ́ ɖo ganjí ǎ. É sɔ́ ɖo ganjí ǎ. Mɔ̌ wɛ é ka ná bɛ́ gbɔn kpɛɖé kpɛɖé káká bó ná ɖe avɔ nyi gbě ɔ́ nɛ́. Avɔ ɖe nyi gbě ɔ́ sɔ́ lín d'é ɖěbǔ ǎ. Zaanɖé din é ná jɛ mɛ̌ bɔ mi ná mɔ. Zaanɖé din ɔ́, é ná jɛ mɛ̌ bɔ fó Matín ná jɛ gǔdo tɔn. Vicentia, a nɔ lɛ́ ɖe gbe ɖó mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́ jí. A nɔ ɖe gbe ɖó mɛ lɛ́ɛ sín wǔvɛ́ ɖě a ko dó lanmɛ nú yě lɛ́ɛ jí. Vicentia, é nyɔ́ ǎ. Mawu un xwlé nú é nyɔ́ ǎ ɖe gǒ kpo. Acɛ gba ɖe. Mɛ lɛ́ɛ fínɛ́ din ɔ́, ɖě tɛ́ ka sɔ́ ɖó din ma ɖo gbe ɖe ɖ'é jí wɛ? Ɖ'ayǐ wɛ mǐ ó ɖó bɔ a nɔ ɖe gbe bɔ è nɔ cí te bó nɔ bɛ́ nú we wlɔ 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 wlɔ. A ka ɖɔ bɔ è bɛ̌ jó nú we, mouvement tɛ a sɔ́ bló, a nɔ wɔn parti énɛ́ bó nɔ lɛ́ créer ɖěvo ya yi. A ɖɔ élɔ́ bɔ Diallo Gangbantin, o qu'est-ce que t'es ɖɔ wɛ bɔ è bɛ̌ jó wlawla è sɔ́ ɖó a? A mɔ è sɔ́ yi wa wɛ a? Nǔ tobu tobu ɖě a créer ɖó caisse mɛ ɔ́, nani wɛ é tɔ́n nú yě? É wɛ zɔ́n yě gba afɔ ní caisse towe lɛ́ɛ. Mɛ gěgé ó dó zo, mɛ gěgé ó zé ajaba asyɔ́ví bó zɛ. Donc ɖe nu sín caisse wú, gba afɔ ná. Gba afɔ ná bó tunwun awe mitɔn, o gba ANC o ɖe nu mɛ nyí towe bǐ xlɛ́. ANC o zé mɛ vɔtɔ́ towe lɛ́ afɔglɔ́ bó gbidi bó gidi we bó kɔ mɛ bó wá yi. Din étɛ́ wɛ a ka lɛ́ gǎn dó ná wɛ? Étɛ́ fún ɖɔ wɛ a nɔ ɖe? A nɔ lɛ́ ɖo nɛ̌ ɖó to wɛ a? A dǒ winnyá hɛ̌nnumɔ towe lɛ́ɛ, a dǒ winnyá famille towe lɛ́ɛ. Étɛ́ wɛ mǐ ma ko bló kpɔ́n to mɛ fí? Étɛ́ wɛ mǐ ma ko bló kpɔ́n? A dǒ nǔɖé te to mɛ fí ɔ́, é nɔ nyi akwɛ́, é nɔ gba ta nǔ bó nɔ bló. Din ɔ́ hwɛ kpo ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ wú. Mɛ bǐ ka ko tunwun ɖě a nyǐ ɔ́. A tɛ bɛ́ yě ɖo zɛ̌n mɛ, ká mɛ, go mɛ, fí ɖěbǔ ɔ́, Yɛsinsɛn sín gan ko xo. Yɛsinsɛn ko gba bǐ, bɔ awo towe ko gba. Alo xomɛsin mɔ ɖɔ rapidement wa ɖě go yětɔn mɛ wɛ a? Ya kwɛ́ ce jɛ a ɖɔ mɔ̌ nú mì ɖó. A ko ɖɔ wá yi hǔn, tɛ́nmɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ a ko zán nú mǐ wá yi hǔn, imbécile. Étɛ́? Bó wǔvɛ́ mǐtɔn kpan lɛ́ɛ kɛ nɔ wá ɖɔ rapidement. Ajagbalu ɖésú wɛ we mɛ, jaguda. Jaguda bien bien posé. A wa nǔɖé gbɛ ce mɛ a bó ná ɖó gbe énɛ́ ɔ́. A ɖɔ to mɛ fí ɖɔ mǐ ya wǎ afɔ ní xo gogo bɔ è bɛ̌ kwɛ́ nú we ɔ́, tɛ́ tɔn sín mɛ. Winnyá kɔn nɔ hu we ɖě a? Winnyá nɔ hu we a? Winnyá nɔ hu we a? È azɔ̌ ɖě tɛ́ wɛ ɖó bó nɔ ba nú mɛ ɖě? Azɔ̌ ɖě tɛ́ wɛ? A hun ali nú mɛ bɔ è mɔ ǎ. A hun ali nú mɛ bɔ è mɔ kpɔ́n gbeɖé, ali tɛ́ a nɔ hun? Agbadɔ jɛ mi ɖó azɔ̌ bɔ è nǎ mɔ aɖu mi dín. Jaguda style. Style jaguda si towe bó posé, tu es malade. È si zé we ɖo nɛgbé ɖě a, cí xwí má xo hǔn nú we bó. Cí hǔn má lɛ́ xo gan nú we bó. A wɔn ɖo to mɛ fí a? A ɖɔ mǐ ní xɔ akíza bó xɔ linge violet bó blá ɖó acɛnɔ e nyí we. A nɔ zé mǐ ɖo gbɛ bó nɔ zé malheur ɖó mǐ wú, amɔ̌ gbɛ nɔ súnsún bǐ bó tú kan nú mǐ. A wɔn wɛ a? Bɔ a nɔ ɖɔ mɛ, a ɖɔ mǐ ná zé akíza énɛ́ lɛ́ɛ ɖó xɔ mɛ bó ná ní mǐ wá gbɔn mǐ ná ɖɔ a blǒ kpɛɖé, a ɖo azɔ̌ wú a? Kanbyɔ́ mì ɖɔ nabí wɛ nyɛ ka ɖɔ, é ɖo xɔ ce mɛ, ya fɔ un zé nǔ bó démonter. Mi bló káká ni wɛ tɔ́n sín mi, dadá ce lɛ́ɛ bló káká bɔ un tɛ nɔ kpɔ́n yě tawun ɖɔ có mɛ élɔ́ lɛ́ɛ mi ɖi nǔ mɛ. Étɛ́ dadá ce zé bic bó wlán ɖó feuille jí bó wá zé craie bó wlán ɖó dǒ wú bó lɛ́ wlán ɖó hɔn tɔn wú ɖo xɔ mɛ. Awa é wá kpɔ́n a bló kpɛɖé, a bló nɔ dadá mi bó gbɔ bó ani é tɔ́n sín mɛ ni. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bló nyɔ ɖe bɔ nyɔ̌ná mɛtɔn bǐ nɔ wá gɔ̌n towe ná nyɔ́ nú we ǎ. Ɖɔ nú yě bó è nǐ lɛ́ wá. Nǔ ɖěbǔ ɖe jló se nú yě bó è nǐ bló. Bó kpɔ́n ɖɔ è nǎ mɔ effet tɔn a jí. Acɛnɔ, a nɔ créer malheur sín lɛ́ɛ bó nɔ zé ɖó así nú mɛ. Caisse malheur tɔn ya bɛ̌ ɖó así nú yě, bó ɖɔ yě ná hun, yě ná hun. Nǔ ɔ́ yi xɔ mɛ nú yě ǎ bɔ wǔvɛ́ ó gbɛ yětɔn jí. A wá ɖɔ yě ɖe ní yě má jan we má ba nɛ́. Akíza towe énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, malheur wɛ bɛ̌ wá mɛ xwé. Malheur. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě a bɛ̌ ɖó gbɛzán mɛ nú mɛ ɔ́, bǐ ná byɔ́ axɔ́ we. A nɔ̌ kan hloya hloya, a nɔ̌ kan kpikpɛ, bǐ ná byɔ́ axɔ́ we. Oo, mɛ ce lɛ́ɛ mi kúdó gbada, mi ɖo kan mɛ a? Énɛ́ din wá xwé gbe mǐɖɛɛ mǐ ɖe mɛ, bó ɖo nǔ sɔ́ wɛ bó ná kpɔ́n nǔ ɖe jijɛ ɔ́ kanjí wɛ nɛ́. Bɔ au hasard ɔ́, é jɛ ovǐ nu gbayi gbayi Vicentia Tchranvoukinni nu kplɛ́bɛ́ ɖɔhun lě jɛ sin mɛ ɖɔhun ɔ́ dí. Hwɛ nyí Mawu bó nɔ lɛ́ vɔ́ faute grammaticale bló wɛ a? Hwɛ nyí Mawu Vicentia nu kplɛ́bɛ́ lě jɛ sin mɛ ɔ́ ɖɔhun, bó lɛ́ faute grammaticale bló wɛ. A espérer grand chose, grand chose, grande chose è nɔ ɖɔ. Oo, yi kplé hɛ̌n towe lɛ́ɛ, kplé famille towe lɛ́ɛ bónú è nǐ wá yí wǎn nú we. A mɔ nǔtí ǎ. A mɔ nǔtí ǎ mɛ, a ko mɔ nǔtí ǎ. A nǎ ba mɛ ɖokpó géé yǎyá bó ná ba kpo. Mɛ ɖokpó yǎyá a nǎ ba kpo. Nu kplɛ́bɛ́ ɖɔhun. Espérer grand chose, grand chose ɖ'é jí. Mawu nɔ, Mawu hwɛ tɔn lě hwɛ nyí bó ɖó intelligence bó ná mǐ intelligence ɔ́, bó ná intelligence gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ nɔ lɛ́ bló faute grammaticale. Espérer grand chose, grand chose, grande chose è nɔ ɖɔ. Atɔ́ we yɔ mɛ nyɔ. Nǔ e ka blá wǔ ɖo xó ɔ́ mɛ bó hun nya ɔ́. Oo, é mɛ e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, bó nɔ yě ka tunwun nǔ e Vicentia sɔ́ yě bló ná wɛ ɔ́, wɛ ɔ́. Vicentia nɔ sɔ́ kwɛ́ yětɔn bó nɔ yě va nú dɔ̌n bó nɔ xɔ nǔ, bó nɔ zɔ́n nǔ bɔ è nɔ xɔ nǔɖuɖu wá n'i. Éyɛ́ hweví Erevan tɔn nɔ ɖu. Cube Erevan tɔn nɔ ɖu. Timáti Erevan tɔn nɔ ɖu. ahan Evan tɔn lɛ́ɛ nɔ nu. A kpé a, lan Evan tɔn lɛ́ɛ nɔ ɖu. Bɔ ɖó nɔ boîte xɔ bɔ restauratrice tɔn lɛ́ɛ yě nɔ yi bó nɔ wa ɖó bɔ é nɔ sú kwɛ́ yě ɖo akpa mɛ ya ɖě jló yě gbɔn é, bɔ Vicentia nɔ nǔ jɔ nǔ lɛ́ɛ ɖu wɛ, bɔ mi tɛ mi nɔ fínɛ́, bɔ fɛ́nyɛ ǎ, fɛ́nyɛ ǎ ɖuɖu ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ nú mi. Galí ǎ nunu ɔ́ nɔ vɛ́ wǔ nú mi. Bɔ è ɖɔ mi ɖɔ mi ní lɛ́ kɔ, mi ní lɛ́ kɔ, mi ɖɔ gbeɖé kpɔ́n jlé ɖɔ jlé ɖɔ hu mi ɖ'é jí wɛ nyí mi. Éeǒ, é blá wǔ wɛ. É blá wǔ wɛ mɛ, é blá wǔ wɛ mɛ. É blá wǔ wɛ bó mi tunwun nǔ e Vicentia zé mi bló ná wɛ ɔ́, é ɖɔ mi lɛ́ kɔ, mi wá lɛ́ kɔ xo. Nyɛ ɖɔ nyɛ tɔn. Ɖɛ kúkútɔ́. Éeǒ, yě lâché we ǎ mɛ, yě ná pété we zán ɖé din. A mɔ nǔ tí ǎ, Vicentia, a mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ mɛ. Un ko lɛ́ cí te din bó lɛ́ tá bougie ɖo we dó ta mɛ wɛ kpó Mati nǔjíga ɖɔhun kpódó nukún crocodile e jǎn nyi kokló sɛ́ dó bɔ é ná myɔ ɖɔhun ɔ́. Un ko lɛ́ tá bougie dó ta mitɔn mɛ. Mi ná ba gbɛtɔ́, mi ná ba ka mɛ ɖokpó e ǎ, mi ná mɔ ǎ. Mi ná ba mɛ ɖokpó géé ǎ, bó ná mɔ ǎ. Ajotɔ́ lɛ́ɛ, bǎláwo. Éeǒ, Aklúnɔ wɛ ɖiɖe we gba wɛ. Yi kplé hɛn towe lɛ́ɛ, yi kplé hɛn towe lɛ́ɛ bó créer G7, G8, G16. A se a, famille towe lɛ́ɛ, nɔví towe e nu fɛ́ca ɖɔhun, nu fɛ́ca nɔ zé wlí agbanlín ná ɖo gleta lɛ́ɛ ɔ́, yi kplé yě mɛ bǐ sésé. Bó ɖɔ chancellerie xó nú yě. Nɛ̌ lɛ́, un ko xwe bougie ɔ́ tagbe ɖó ta towe mɛ, a mɔ nǔɖé ǎ. Xwé e gbe a ɖe bó ɖo xó ɖɔ énɛ́ ɔ́, é ná wlí zo dó ta nú we bɔ a nǎ mɔ fí a gbɔn bó ná tɔ́n ǎ. A ɖu mǐ dín. Nǔ ka wɛ ǎ mɛ, nǔ wɛ ǎ mɛ, bɔ yě ɖésú ɖěbǔ sɔ́ lin nǔ kpɔ́n ǎ. Mawu yí wǎn nú yě sɔ mɔ̌ ɖě ɖɔ gbɔn ɖɔ émí ɖo agbaza mɛ ɔ́, é ná sá ya énɛ́ ɔ́ nú yě a? Énɛ́ yě ɖo xovɛ́ dɔn wɛ xɔ xwé gbe nɛ́. Énɛ́ yě ɖo wǔvɛ́ mɛ ɖo xwé gbe nɛ́. Mawu ka nɔ yi ɖu Erevan sín nǔ lɛ́ɛ, nǔkwɛ́ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, cube Erevan, ahan Erevan, tout là-bas. Bɔ din wɛ yědɛɛ ka tɛ mɔ galí 25 francs yǎyá. É mɛ ya plo è nǎ xo a? Un ɖɔ nú mi ɖɔ yě bǐ lɛ́ɛ déformé, yě mɛ bǐ ɖo te bo nyí désordre ɖo te quoi. Bó hú gǒ bɔ mɛ azɔn jɛ wɛ ɖo te lɛ́ɛ ɖ'é kɔn. Mɛ e mɔ nukún mǐdɛɛ tɔn tɛ ɖe ɖo te ɔ́, é blá wǔ. É blá wǔ bɔ è ka nɔ kan xó tí byɔ́ mɛ ɖé ǎ. É nɔ ɖɔ éeǒ, nǔ élɔ́ din ɔ́, élɔ́ a to ké ɖú we bó flé nukún we nyanya ɖo we ɔ́ mɛ byɔ́ wɛ, má ɖe afɔ sín mɛ ǎ. È cí mɛ bó gbɛ́ kɔ lɛ́ɛ. Mawu tɛ́ ka ná wá ayǐkúngban jí bó ná bló mɔ̌ nú togun tɔn? Élɔ́ mɔ̌ ní lɛ́ kanbyɔ́ yěɖée bó é lɛ́ gló, bɔ é nyí ɖɔ mǐdɛɛ ANC lɛ́ɛ wɛ ɖo nǔ fún ɖɔ wɛ. Á, gbɛtɔ́ nɔ jló bó nɔ ji ǎ, é mǐdɛɛ mǐ ɖɔ ya kpé mǐ bó lɛ́ kɔ, yědɛɛ tɔn nyí mɔ̌ ǎ mɛ. Yě nylɔ́ yěɖée lɛ́ɛ ɖ'é mɛ wɛ mɛ. Xó wɛ. Gbɛɖugbɛ Vicentia tɔn ve. É nyɔ́ wɔ gbɛɖu wɛ hwɛ̌ có ya gbantín tɔn ná bɛ́. Ya gbantín tɔn, ya sín satín tɔn ná bɛ́. Dɛ̌dɛ̌ ko bíbɛ́ we. Ɖaxó e gǎn kanbyɔ́, maintenant Mawu lɔ sɔ́ sixú dó nǔ xyá gbɛtɔ́ nga mɔ wɛ a? Mawu e dó gbɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ sixú dó nǔ xyá gbɛtɔ́ nga mɔ wɛ a? Bɔ mɛ e yí mɛ kpɛ kpo dɔn ayi wɛ ɔ́, na étɛ́ sɔ́ sixú ɖɔ nú yě din bɔ yě ma sɔ́ sixú hun nukún ǎ? Nǔ e yě ná ɖɔ bɔ yě ná ɖo hun nukún ɔ́, yě ɖɔ bǐ nú yě. ANC wɛ ɖɔ, bɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn bɔ yě ɖɔ, bɔ yě yɛsu kpakpa nyí yɛsu sɔ́ nyí nǔnywɛ́tɔ́ bó nyí nǔkɛ́nnɔ mɔ nǔ jɔ nú bó ná apprécier ɔ́, yě ɖo audio lɛ́ɛ se hwe kpokpó nu, ɖo ayǐ e ná hɔn lɛ́ɛ bǐ se se. Bɔ énɛ́ bǐ sésé ɔ́, yě kplé kpɔ́ ɔ́, é ma jɛ ɖɔ ná mɛ énɛ́ yě mɔ yě nu hun nukún a? Bé ma jɔ yě ɖɔ é gan ce xo a? Bé ma jɔ yě ɖɔ é enfin mon tour a? Nǔ ɖé tú mǐtɔn wá din ɖɔ mǐ yɛ mǐ wá yi sín. Nous, on est déçus, non? D'autres ont été très déçus avant nous. Bon, nous, maintenant, mǐdɛɛ mɛ gosín mɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, má mɔ wǔvɛ́ lɔ wɛ a? Hein? Káká mǐ gosín mɛ, étɛ́ ɖyɔ́, étɛ́ mǐ mɔ? Étɛ́ ɖyɔ́ gbɛzán mɛ, étɛ́ mǐ mɔ? Din ɔ́, yi mǐtɔn ɔ́, étɛ́ wá, étɛ́ hɛn wá mǐ yí wo ɖe fínɛ́ din lɛ́ɛ? Ça les a apporté quoi maintenant de positif? C'est toujours les mêmes chansons. C'est toujours les mêmes chansons. Plus pire encore, ils s'engouffrent autrement. C'est malheureux. Seul Dieu est capable. Mǐ gbɛtɔ́ ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé kpékpé. Gan ɔ́ ná xo. Amɔ̌ ɖɔ gan ɔ́ wá xo ɖó gan e mɛ ɖěe gbɛtɔ́ ná, ɖěe yě ɖó bló ná to yěɖée hu wɛ, ce sera encore vraiment un autre problème qu'on ne peut pas gérer. Sœur Jumelle, atoké é ɖu we bo flín nukún wú yɛ hɛn ɔ́, é byɔ́ we ɔ́ mɛ. Nɔví lɛ́ɛ, dǎgbóví lɛ́ɛ, mi ɖótó nǔ e ɖɔ è ɖe nú mi ɔ́ mɛ. Mama, é ná vɛ́ mi sɔ, é ná vɛ́ mi. Vicentia ɖo fínɛ́ din ɔ́, wǎ yi kpɔ́n. Hwenu dǎgbóví lɛ́ɛ ja li timáti, takín é ná li bó nɔ dó ɖu nǔ ná é ɔ́, bó ná yi kpɔ́n Moulinex e Vicentia nɔ ɖe li nǔ ná n'i ɔ́. É nyí Moulinex mǐtɔn 15 000, 20 000, 30 000 mǐ nɔ xɔ ǎ mɛ. Wǎ yi kpɔ́n nǔ e è nɔ li nǔ ná n'i é. É ɖésú ma xó ɖɔ wɛ sɔ́ mɔ ǎ. É ɖɔ na é drap mitɔn e mi xɔ à plus de combien de mille ɔ́, 200 000 alo 300 000 sín drap, na é dɔn drap gblé nú mi. Mi mɔ a? Vicentia ɖó winnyá ɖě ǎ. Mi mɔ a? Gletanu wɛ, gletanu wɛ o. Gletanu ée ɖě tɔn é mɔ̌ ɔ́, é mɔ ɖě ná ɔ́, émí ná dó, é mɔ ɖě ɔ́, émí ná dó, émí ná dó. Mi mɔ ɖě yi Chine ɔ́, mi mɔ ɖě é yi nɔ te ɖó mɛ lɛ́ɛ sín agban kɔn é, bó yi dó bubu yětɔn vɔvɔ ɖě, bó ɖe photo ná. Má tunwun yɛ̌yi ɖe nɛ́, é tunwun yɛ̌yi ǎ. Nǔ tɔn blá wǔ wɛ, nǔ tɔn blá wǔ. Yě mɛ e kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, mi zé ayi mitɔn nǔ jí ganjí, bó mi ná tunwun jlé, bónú káká jɛ égbé din, hwɛ dǎgbóví, a ma sɔ́ kpé wú bɔ semaine ɖokpó mɛ, è nǎ xo nǔsúnnú azɔn atɔn nú we, bɔ kpanma ná ɖ'é mɛ, seví ná ɖ'é mɛ, asɔ́n ná ɖ'é mɛ, bónú bɔ è xo nǔsúnnú sín fɔ nɛnúwi é ná ɖo vo, dɛnnú ná ɖo vo, è nǎ servir le plat mɛ ɔ́, é nɔ semaine ɖokpó mɛ hwɛ ma sɔ́ sixú nɔ kpé wú ɖu é nɔ, é tɛ azɔn we vɔ́vɔ́ ǎ. A nǎ tunwun mɛ jí Vicentia ɖě ɖo ɖě wú gǎn mɔ̌ ɖu wɛ bɔ kwɛ́ towe ɖu é ɖe mɔ̌. Éyɛ́ ɖo ajɛkamlɔ́ gbǎ jí, ɖó agudin agbɛ́wǔ ma lɛ́ kpó aɖǐ kpó, hwi ɖésú nɔ sɔ́ aɖǐ ɔ́, bó nɔ yi ná tɔfinu, tɔfinu adǎkaxotɔ́ bó ɖɔ ní zé lɛ wǔ ná. Vicentia é ná vɔ mi bǐ ɖi ɖě ko ɖɔ gbɔn é. Gan tɔn wá xo ɔ́, é ná ɖɔ émí hu ta ɖo. Bɔ é ka jɛ axɔ́súxwé ɔ́, bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɖɔ jí nyɛ nyí parfaite ɔ́, bó jɛ avǐ ya jí ɔ́, bɔ é jɛ gbevodo jí, gbevodo jí ɔ́, nǔ e axɔ́sú ná ɖɔ mi, axɔ́sú ná ɖɔ mɛ lɔ sín xó axó kpé mi, é tútù nǔ wa ɖɔ è nǐ zé kpɔ́n, è nǐ zé dotóxwé, è kplá ɛ jɛ ko nǔ e ná ɖɔ nɛ́ kpɔ́n. É vɔ. Mi wɛ jó miɖée dó bɔ awǒvi ɖo mi ta fú wɛ gɔ́ ná. Aklúnɔ gɔn kan xo ɖó mi tamɛ din ǎ mɛ, mi mɛ e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ. Bó mi ná ɖótó yɛyinɔ ée kwɛ́ gbɛmɛ fí sín nǔ ko lú, yě mɛ e sɔ́ kwɛ́ nukɔn ná, è zɔ́n yě azɔ̌ kújíkújí, è ní hu mɛ è nɔ bló é. Yě mɛ e sɔ́ kwɛ́ nukɔn ná, è tɔ́n yě ɖɔ cí è nǐ tɔ́n ahwan mɛ ɖé bó gbɔ ali ná, è nɔ gbɔ ali ná é. É ɖɔ mi ná ɖótó ɖɔ mi bǐ ná bú ali. Mi tunwun a, xó kpo mɛ, xó ɖe kpɔ́ gégé bɔ xó ɖé ɖe si ɖɔ to jí ǎ, é hun winnyá. É hun winnyá mɛ, é hun winnyá. Bɔ gan e mɛ mǐ ɖe ɔ́, gan mɛ mi ná yi afɔ́n samlɔ mɛ ɔ́ nɛ́. Bó ná ɖótó nɔví mitɔn e yí wǎn nú bó xó ɖɔ mi lɛ́ɛ é. Mi gbɛ́ ɖé wú ɔ́, sɔ mi ná sɔ́ alɔ lá nu, bó afɔ kpó gbigba tɔn ná gló mi. Un ɖɔ ce. Cette fille-là, vraiment, elle énerve le monde, quoi. Hein? É ɖɔ émí Mawu, nú é jɛ kwɛ́ gúdo ɔ́, é nɔ ɖe Mawu gbákún ɔ́ bó nɔ zé ɖ'ayǐ. Mi se xó ɖě ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ. Nú è ji mɛɖé hǔn ní ma bló ó. Jusqu'au dernier, bɔ nǔ ɔ́ nyí gangbantín. Vǐ ɔ́ gbɔ towe lɛ́ɛ gangbantín. Awɔnnu gangun gangun ɖě a bɛ̌ dó xwé gbe bó ɖɔ yě nyí nɔví émítɔn lɛ́ɛ sín gangbantín. Viva viva kpɔlí kpɔlí towe lɛ́ɛ sín gangbantín. Mi mɛ bǐ sésé wɛ ná gangbantín ɔ́ bó kú d'é mɛ. Bɔ a ɖɔ émí ná yě jɛ sɔ 15 heures. Gaiman. É yi récépissé ɔ́ bɔ è zé tout d'é jí n'i. Un ko ɖɔ nú we ɖo aga dɔ̌n ɖɔ hwi ní hu yě. Impoli. Avun jimakplɔ́n. Vicentia nɔ yɔ mɛ nyɔ. Tu demandes s'ils n'ont pas honte. Toi, tu connais la honte? A ɖó winnyá a nǎ dó string bó ná zɔn mɛ bó traverser to a? Bó ɖɔ émí Mawu. Ajotɔ́. Bonsoir NC. Bonsoir du premier jusqu'au dernier. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mi ɖo ganjí a? Vicentia, audio towe élɔ́ wɛ un se bó ta alɔ jí. Amɔ̌ a ka hwɛ́n tawun wɛ mɛ. Ajotɔ́ sákábó. Akwɛ́ tɛ́ a ka nɔ zé wá ná? Ɖě a nɔ ɖɔ ɖ'ayǐ bɔ mɛ mǐ sésé mǐ nɔ zɔn gɔgɔgɔgɔ bó nɔ yi bɛ́ jó nú we bó nɔ lɛ́ kɔ ɔ́, mɔ̌ wɛ a vɛ́ dó égbé a? Kabǐ a tunwun mɛ lɛ́ɛ bǐ mɔ nukúnnú ǎ cé? Yě mɔ do nú we sín, to ɔ́ bǐ wɛ mɔ do nú we. Étɛ́ ɖɔ wɛ a ka ɖe? A ɖɔ winnyá kún hu yě ó. Hwɛ ɖó winnyá wɛ a? Donc hwɛ tunwun ɖɔ que è fɔ́n bó ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ bló nú mɛ tɛgbɛ tɛgbɛ ɔ́, ayǐ ɖokpó nɔ wá hɔ́n bɔ è nɔ wá lílɛ́ kpan nukɔn mɛ ǎ. Yě mɔ do nú we wɛ sín. Kpɔ́n sín hwenu e a ɖo ya dó nú yě kpó Kɛ́so kpó ɔ́. Kpɔ́n sín hwenu, kpɔ́n yi jínjɔ́n ayǐ bó yi lɛ́n kpɔ́n nabí ɖě a yǐ ɖo gǒ yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Bó wá sɔ́ awu wěwé ɖé dó nú yě bó ɖɔ yě bó wá zé yě zé húzú gangbantín. La famille gangbantorielle. Hǔn gbɛ ɖagbe jɛ́n zán wɛ a ɖe fínɛ́ din. Bɔ a ɖo yě fɔ wɛ ɖokpó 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 ɖokpó. Donc hwɛ tunwun ɖɔ que cerveau yětɔn lɛ́ɛ ná ɖo allumé ǎ cé? Même nú yě ma tɛ lɛ́ kɔ sín gǔdo towe ǎ, cerveau yětɔn lɛ́ɛ ná ɖo allumé. Bɔ yě ná ɖo nǔ kan xó kanbyɔ́ yěɖée lɛ́ɛ wɛ. Étɛ́ wɛ è nɔ ná mɛ? Étɛ́ wɛ ɖo caisse ɔ́ mɛ? Bɔ hwɛ nɔ ɖɔ caisse ɔ́ sín azǎn ó kpé, yě ní bló lě bá hun caisse, yě ní bló lě bá hun caisse. Bɔ è nɔ hun caisse ɔ́ gbeɖé ǎ. Vicentia, tu es malade, hein? Tu es vraiment malade, tu es cinglé. Avun sákábó. Étɛ́ nyí mɔ̌? A jó mɛ mɛtɔn lɛ́ɛ dó wɛ é? C'est faux aussi. Si tes gangbanti là sont fatigués de toi, laisse-les tranquilles. Ou bien, bɔ a ɖɔ émí ná yě jɛ sɔ. É jló Mawu ɖě dó jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpó, Mawu nǔgbó, a ɖo xɛví ná mɔ wɛ a? Kwín we ɖě wá bɔ a dó jlɛ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, peut-être que a lɛ́ ba édɛɛ ɖésú lɛ́ɛ kpo. A mɔ édɛɛ ɖésú ǎ. Din ɔ́ wegɔ́ ɔ́, a ɖɔ que mɛ e ɖo azɔ̌ ba wɛ, mɛ e ɖo marché ba wɛ bɔ émí ɖɔ ɖɔ ní wá bló inscription. To tɛ́ mɛ, entreprise tɛ́ hwɛ ka hun? Entreprise ɖě tɛ́ hwɛ Vicentia kpó Mathias kpó ɔ́ mi hun? Démarcheur mi lɛ́ vɔ́ húzú a? Bɔ a nǎ ba azɔ̌ nú mɛ bó ná yí pourcentage a? Bɔ a ɖɔ ní wá bló inscription, bó ná sú 75 000, mɛ ná sú 130 000. Vicentia heelú we. Ayǐ ɖokpó ná wá hɔ́n nú we. Ayǐ ɖokpó ná wá hɔ́n parce que tu énerves avec tes audios, tu énerves. C'est énervant. Ayǐ ɖokpó ka ná hɔ́n nú we. A nǎ jó mɛ mɛtɔn lɛ́ɛ dó wɛ, forcé wɛ è nɔ ba azɔ̌ nú mɛ a? Bɔ a ɖɔ émí ná yě jɛ sɔ 15 heures. Ah bon? Tu es culotté, hein? Ah, vɛ̌ ɖ'é wú. Hwɛ ná dó wezun ɖo to mɛ fí. A nǎ cyán nǔ gbɔn zunkɔ́ta zunkɔ́ta. A nǎ mɔ kokló mǐ ma ylɔ́ ɖɔ kwɛ́. Nǔ a ɖu a nǎ mɔ ǎ, bɔ a nǎ gbɔn tɔkpáxi mɛ bó ná byɔ́ nǔ ɖɔ è ní ná émí, xovɛ́ sin émí. Mɛ ɖó mɛ bló ná ɖe lɛ́ɛ bǐ sésé, mɛ bǐ sésé ta wɛ ná xo we. É ka ko xixo we wɛ dɛ̌dɛ̌, bɔ a ɖo gǎn dó wɛ. È nɔ ba azɔ̌ nú mɛ forcé wɛ a? Mɛ e ɖo azɔ̌ ba wɛ ɔ́, ɖě wá gɔ̌n towe bɔ a ɖɔ ní wá bló inscription 75 000 ɔ́, ó ɖó azɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ, bó ko ɖo chômage mɛ, bó ɖo vo sa wɛ. Peut-être que é ɖo papa tɔn gɔ́n, papa ɛ ɖo nǐnɛ́ wɛ malgré son âge parce que il a fini, il a le licence, é ɖó licence bɔ é mɔ azɔ̌ ǎ. Bɔ hwɛ ɖɔ din ní wá bló inscription, émí ná ba azɔ̌ n'i. Ɖɔ ní wá sú 75 000 bó bló inscription. Vicentia, to wɛ ná tunwun we. Mɛ e kpo ma tunwun we ǎ lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ ná tunwun we. Parce que tu énerves avec tes audios. Enfoiré, imbécile, jimakplɔ́n. Nú é má nyí akpa agada jɔ̌n ǎ, è nǎ xa 400 000 bó ná xɔ drap ɖokpó ná. Drap étɛ́ wɛ? È mlɔ́ jí ɔ́ xovɛ́ sɔ́ nɔ sin mɛ ǎ wɛ alǒ è mlɔ́ jí ɔ́ è sɔ́ nɔ jɛ azɔn ǎ? Nǔ ɖě ka nyí mɔ̌ ǎ, nǔvú wɛ, nǔvú ɖó wɛ ɖe. Elle ment, elle n'a jamais dit la vérité. Adingbannɔ wɛ. Adingbannɔ wɛ. Jimakplɔ́n. É má zé ɖó akpó zé húzú Ɖó awe ná kpɔ́n nɛ́. Mɛ nyí gblɛ́ngblɛ́ngblɛ́n wɛ ɖe bɔ vǐ gán gbazín dó akɔ́n n'i ǎ é. Gbazín dó akɔ́n n'i bɔ é se vǐví bó ɖɔ ɖé émí ní gbɔ nyí Mawu bɔ vǐ gán kpó é kpó to ǎ é. É mlá ɖɔ 400 000 xó nú mǐ a? Adingbannɔ. É jɛ xó, é jɛ nǔ ɔ́ ɖɔ jí, é tɛ sɔ́ nɔ ɖɔ, é sɔ́ nɔ flín ɖɔ ɖé émí ɖó adingban bó ɖɔ émí nyí Mawu ǎ. Jimakplɔ́n. Yě mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo nǔsúnnú ɖagbe ɖu wɛ ɖokpó semaine ɖokpó mɛ ǎ. Yě sɔ́ ɖo ɖuɖu wɛ ǎ, káká bó ná ɖu we bó ɖu atɔn ǎ. Yě mɛ e ɖo gbannamɛ yi wɛ káká jɛ égbé din lɛ́ɛ ɔ́, é fó nǔ xá yě wɛ sín. Mɛ e ná vider compte tɔn ɖo banque bó vider ɔ́, yě wó vider axɔ́ kɛ́ɖɛ́, vǐ lɛ́ɛ kpó nú wɔ̌ kpó takín kpó. Má dó galí sin mɛ, má nu kókó bó yi jɛ d'é mɛ. Cóbɔ yě ɖo wezun jí, é zɔ́n é byɔ́ 600 bɔ ma sɔ́ mì mɔ wɛ ǎ sín. Fítɛ́ yě ba nǔsúnnú ɖagbe bɔ è nǎ ɖa nǔsúnnú bɔ hweví ná ɖ'é mɛ, bɔ kpanma ná ɖ'é mɛ, bɔ fromage ná ɖ'é mɛ, fítɛ́ yě ba sín? Bó ná xo nɛnúwi ɖó akpá tɔn, kabǐ è nǎ ɖa gbɔ̌lánnúsúnnú ɖagbe ɖagbe bó ɖu sɛ́n fromage ɖ'é mɛ bó ɖu bɔ é jɛ mɛ n'i. Fítɛ́ yě ba sín? Yě sɔ́ ɖo mimɔ wɛ ǎ mɛ. Yě sɔ́ ɖo mimɔ wɛ ǎ. Éyɛ́ ka nyí mama Erevan. É mama Erevan. Élɔ́ ɔ́ ná flín énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ hwenu xomɛ ná ɖɔ ɖo. É ná ba takín bó ná sú ɖo to mɛ fí bó ná ba kpo. Vicentia ná ba takín. É ná ba jɛ ba sú wɔ̌ ná bó ba kpo. Mawu e dó gbɛ, Mawu e dó agbɛ tɔn ɔ́ sɔ́ é sɔ́ ɖe ǎ. Voilà que Mawu e dó agbɛ tɔn ɔ́, é ɖe tɛgbɛ, bó ná ɖe tɛgbɛ. Donc bó ɖěbǔ ɖe ǎ. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo xó ɖɔ nú yě wɛ ɔ́, nǔ ba ná se ǎ wɛ. É tɛ kpɔ́n te din bɔ è sɔ́ nɔ wlí awu ɖó kɔ nú mɛ ɖo vɔ̌n mɛ ǎ. Azɔn dagbo, a ɖo kpɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ yɛ yi nɔ dagboví lɛ́ɛ ɔ́, convoi wɛ nɔ zɔn bó nɔ wá xo nǔ xá mɛ. Égbé din é kpɔ́n te, étɛ́ yě zún wɛ din, è sɔ́ kɛ nǔ ǎ, nɔ yi yɛ lu lɛ̌ngbɔ́ ɖɔhun wɛ. È nǐ vɛ́ hun tó bó se ɖó Mawu bló bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo ɖiɖɔ wɛ bó ɖo wɛn ɖagbe lá nú yě wɛ bɔ yě gbɛ́ sise. É kpo kpɔ́n avɔ bǐ wɛ gɔ́ ɖó alin nú yě. Étɛ́ sɔ́ nɔ mɔ kɔnki 100 francs gbe bó nɔ nya avɔ ná ǎ. Avɔ gɔ́ ɖó alin nú yě, mɛ avɔ cá avɔ vún ɖó alin nú yě. Yě mɔ kwɛ́ bó ɖo avɔ ɖyɔ́ ɖó alin wɛ, bó ka fɔ́n bó ka ɖo dɔ̌n yi wɛ. Bó ka fɔ́n bó ɖo dɔ̌n yi wɛ. Á, Aklúnɔ. Nyɛ vɛ́ sín e ɖo fí ɖé yɛ ka nu fí ɔ́ ma, é ma ɖo nǔɖé mɔ wɛ ǎ bɔ è ɖo gǔdo é nɔ yí pause wɛ sín. Bɔ cerveau yětɔn sɔ́ nɔ ɖɔ nú yě ɖɔ jí mi yí pause ǎ. Vicentia, a tɛ́nkpɔ́n tawun. Alɔ towe ɖo aga. Alɔ towe ɖo aga mɛ. Kú dó azɔ̌. Hǔn hwɛ sú ɔ́ winnyá hú, hwɛ ɖó winnyá amlɔ́ nɔ winnyá hú hǔn énɛ́ ɔ́. Parce que a tunwun ɖɔ que mì hɛn yě ɖo fí wɛ, má zé jó ǎ, mì ná hɛn yě ɖo fí ɖěvo. Cerveau yětɔn lɛ́ɛ ko ɖo allumé, a se a? Même nú yě ma tɛ ko gosín gǔdo towe bǐ ǎ, ayixa yětɔn lɛ́ɛ ko nǔ mɔ wɛ kpɛɖé kpɛɖé. Avɔ kwɛ́ e ɖo gǒ yětɔn mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé, yě ɖo xovɛ́ ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe. Rentrée jǎwe din. Yě wó tunwun vǐ yětɔn lɛ́ɛ ná bɛ́ rentrée kpó ma ná bɛ́ kpó ǎ. Ɖó gbɛtɔ́ dídá wɛ nyí we. Ée a bló 2020 ɖo tomɛ fí, bó ɖɔ mǐ ní dó avɔ cícá bó wá yí kwɛ́, bɔ mǐ wá dɔ̌n, bɔ è ɖɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ, a ɖɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ kún wá ó, mɛ lɛ́ɛ bǐ kún wá ó, bó wá kan mɛ lɛ́ɛ tɛ́ tu yě má wá ǎ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ que rentrée jǎwe, yě ná sú scolarité nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ bɔ a ɖɔ ɖě mǐ gú gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖɔ yě kún sin zé scolarité sín kwɛ́ ɔ́ wá nú Mawu, bɔ yě yí nǔ ɔ́, yě ná yi sú azɔ̌mɛ kwɛ́ nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ a jí, ɖɔ étɛ́ xlɛ́ ɖɔ que yě sú scolarité nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, année ɔ́ ná kpa yě a jí. A ɖɔ mɔ̌ tomɛ fí ǎ é, gbɛtɔ́ dídá wɛ nyí we. Gbɛtɔ́ nɔ da mɔ̌ a? Toi là, tu es quoi même, ou bien tu es qui même? Hein? Din ɔ́, rentrée, mɛ lɛ́ɛ tamɛ lin wɛ din ɖě nǎ mɔ xɔ fourniture nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ, bó ná ba scolarité có rentrée ná bɛ́ ɔ́. Avɔ kwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ bǐ sésé bɔ yě ɖo xovɛ́, yě nɔ ɖo avǐ ya wɛ bó nɔ nǔ byɔ́ kpé. Kabǐ hwɛ tunwun ɖɔ gangbantín towe lɛ́ɛ nɔ byɔ́ nǔ kpé ǎ é? Alǒ a tunwun mɔ̌ ǎ? Gangbantín towe lɛ́ɛ ɔ́, la famille gangbantoriale ɖě a créé ɔ́, a tunwun yě nɔ nǔ byɔ́ kpé ǎ kabǐ a tunwun mɔ̌ ǎ? Din ɔ́, avɔ mɛ ɔ́, blá ɖɛ mì byɔ́ yě nǔ kpɛví ɖé ɖɔ nǔ ɔ́ sukpɔ́ wɛ a jí. Hwɛ nɔ ná mɛ, hwɛ nɔ ná mɛ kpɛví ɖé wɛ. Hwɛ Vicentia, hwɛ nɔ ná yě kpɛví ɖé wɛ. A sixú ɖe winnyá nú yě a jí? Hein? 27 passé, 27 juillet passé ɖo fí ɔ́, a ɖɔ que nǔ ó sɔgbe bó ɖó gǎn ɖiɖe a nɔ ɖó gbɔn ɔ́. bó ɖɔ è nǐ wá ná akotokwín 25 kpó we kpó. Akotokwín 27. Yě ní wá ná kabǐ ɖɔ 27 ɔ́, yě ná yí nǔ bó ná ɖu fiesta. Yě ɖu fiesta. Alo hwɛ tunwun ɖɔ que cerveau yětɔn lɛ́ɛ ɖo allumé ǎ? Yě ɖu fiesta. É gosín 27 jí ɔ́, a ɖɔ que 1er août ɔ́, nǔ bǐ ná jɛ nǔ ganjí. Yě mɔ nǔɖé nu ǎ. A ɖɔ yě ná ɖu 15 août, yě mɔ 15 août ɖé nu ǎ, bɔ a ɖɔ que yě kún ɖó winnyá ó a jí? Winnyá nɔ hu hwɛ a jí? Winnyá nɔ hu zǎn bɔ zǎn nɔ kú, bɛ̌ wiɖe jɛ dɔn yě mɔ do nú we. Imbécile. Mi ɖo Mawu ɖé sɛn wɛ, mi ɖo xovɛ́, mi ɖó avɔ ɖó kɔ ǎ. Vǐ mitɔn lɛ́ɛ ɖo mimɔ ɖu wɛ ǎ, vǐ lɛ́ɛ sɔ́ avɔ dó wɛ ǎ, bɔ nǔ bǐ húzú ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Mi ka kpɔ́n Mawu ɖé sɛn mi ɖe ɔ́ sɛ́ dó ɔ́, Mawu ɔ́, la Dieu là, elle brille très bien. Nǔ ɖé lɛ́ dó lɛ́ɛ bǐ sésé nɔ briller. Akwɛ́ ɖo gɔ̌n tɔn, nǔ ɖé nɔ kún lɛ́ɛ ɔ́, nǔ jɔ nú wɛ. Bɔ mi ka gǎn dó bó ɖɔ Mawu wɛ mɛ énɛ́. Nɔví tɔn lɛ́ɛ bǐ nɔ briller. É nɔ sɛ yě dó yovótomɛ. Bɔ mi ka fɔ́n, mi nɔ ɖɔ jí Mawu wɛ mi mɔ ɖo Vicentia Tranvu Kimi alias Parfaite Dagbo mɛ. Étɛ́ wɛ é ɖo wiwa fínɛ́ din bó nyí Mawu? Ní éyɛ́ nyí Mawu, bó nyí é ɖɔ Mawu yɛ nǔgbó Mawu tɔn ɖo éyɛ́ mɛ ɔ́, é ná kpɔ́n togun tɔn ɖo wǔvɛ́ mɛ a? Mawu tɛ́ ka nɔ dó avion sɔ mɔ̌ bó nɔ yi tomɛ káká bó nɔ lɛ́ gbọ́ adɔ bó nɔ dó bubu bó nɔ ɖo yovó lɛ́ɛ sín agban kɔn bó nɔ ɖe photo tɔn bó nɔ publier? Gbɛtɔ́ jɛ́n ná nyí bó ɖo mɛ blɛ́ ɖu wɛ, gbɛtɔ́ jɛ́n ná nyí bó ná ɖo arnaque kɔn. Folo zuko se audio mitɔn bǐ ǎ mɛ. Gbɛtɔ́ jɛ́n ná nyí bó ná ɖo togun ɔ́ táfú wɛ. Élɔ́ wa wǔ tɛ ɖo gbɛtɔ́ vɛ́ wɛ. Mǐdɛɛ ɔ́ gosín mɛ bó ɖo aleluya ké wɛ. Mɛ e kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ wǔ ɖo vǐvɛ́ wɛ. Hwetɛ́nu a ka mɔ yě din? Bɔ yě ma ná ɖo xélu xélu ɖɔ wɛ. Un ɖo fí din ɔ́, é nyɔ́ nú mì ɖo te ǎ. Un ɖo fí din ɔ́, azɔn wɛ mɛ. Nǔɖé tɛ wa mì ŋutɔ́ nɔ tunwun bǐ ǎ. È ma ɖɔ énɛ́ ǎ se. Nǔɖébǔ tɛ xɔ mɛ nú mì din ǎ. Nǔɖé vǐ lɛ́ɛ ná ɖu ɔ́, un tunwun ǎ. Bɔ Mawu énɛ́ ɔ́, nɛ̌ ka ɖo kwɛ́ zán wɛ mɔ̌ nɛ́? Mawu ná zán Moulinex kwɛ́ ɖaxó gbé a? Mawu énɛ́ ɔ́ nɔ wá nɔ te bó nɔ ɖɔ nú mǐdɛɛ ɖ'ayǐ ɖɔ jlé vanité des vanités. Bɔ étɛ́ wɛ éyɛ́ wá ɖo wiwa wɛ gbɔn mɔ̌? Étɛ́ sín kwɛ́ zán yɛ ɖe mɔ̌? Awo mi bó se xó ɖé ɖɔ nú mi è ɖe ɔ́ bó, mi mɛ e kpo ɖo Vicentia gɔ́n lɛ́ɛ, mi mɛ e kpo ɖo ali bú wɛ bó gosín Mawu Ajalɔ̌nlɔn sín ali jí lɛ́ɛ. Mi ná bó tɛ lɛ́ kɔ din bó bló journée ɖokpó, journée we, journée atɔn. Cerveau mitɔn nu, ayixa mitɔn ná jɛ nǔ mɔ jí, cerveau mitɔn ná allumé. Bɔ mi ná ɖɔ a mɛ élɔ́ lɛ́ɛ xó jɔ xó ɖɔ nú mi è ɖe ɖ'ayǐ ɖo ANC jí. Étɛ́ wɛ mi mɔ ɖ'é mɛ? Awǎjijɛ tɛ́ wɛ mi mɔ? Nyɛ ɔ́ nyɛ nɔ kpɔ́n ká ce tɔn lɛ́ɛ bó nɔ zé ɖɔ xó ná. Aklúnɔ, Mawu a bló gbeɖé bɔ è lɛ́ kɔ sín mɛ ɔ́, alɔ è nǎ bɛ́ kplá ta bó ná wezun dó wɛ, fí è nǎ nɔ te ɖe ɔ́, è nǎ tunwun. È nǎ ɖɔ yé, tán ɖě mɛ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ gosín mɛ. Ɖó nǔɖé vivre un ɖe gan xixo élɔ́ mɛ kpó è kpó ɔ́ un tunwun. È nɔ sɛn Mawu ɖě bó nɔ nɔ kpɛ énɛ́ mɛ ǎ. Mi kpɔ́n gǔdo, mi yí pause bó kpɔ́n, bó kpɔ́n ɖɔ jí Mawu yɛ ɔ́ ma ná wa nǔ ɖo émí lɛ́ɛ mɛ a jí. Nɔví, a ɖɔ xó bó flín xó mì. A ɖɔ xó bó flín xó mì titewungbe mɛ. Mɔ̌ blá wǔ la. Un ɖɔ fí ɖě comptable mɛtɔn bɔ é nɔ jó azɔ̌ dó ɖó víví wútu bó nɔ hwɛn só jí. Ɖě lɛ́ɛ si jó afɔkpa tɔn dó ɖó bureau sín nukɔn, mɔ lɛ́ɛ mi ja bó ná dó hwɛn só jí, má mɛ dó. Énɛ́ ná mɔ kwɛ́ é sín bɔ é ɖó káká azɔ̌ gblé n'i. Fí bǐ é divisé famille ɔ́ kpó vǐ ɔ́ kpó bǐ. Vǐ e nɔ fofó tɔn kú ɔ́, é tɛ cyɔ ǎ. Ɖó víví ɖɔ n'i ɖɔ jlé, mɛ ɖo xwé tɔn gbe ɔ́ bǐ wɛ nyí azětɔ́. Bɔ é gɔn fofó sín enterrement. Vǐ e nɔ jɛ ɔ́ xwé tɔn gbe yi ɔ́ gló. Comptable nɔ, é sa kɛkɛ́ bó sa nǔ bǐ. Wǎ é kpɔ́n ɛ, é ɖo yiyi wɛ lě ɔ́, xɛví ɖo nukpá, é gbɔn fí bǐ n'i. Un kpɔ́n ɛ ɔ́, portable alɔ tɔn mɛ ɔ́. Vǐ e nɔ hɛn portable Android jɔmɛ jɔmɛ tɔn ɖ'ayǐ ɔ́, wǎ é kpɔ́n. Portable simple ɖě nɔ sa 3500 ɔ́. É ko gba bɔ è sɔ́ lě así kpo blá ná ɖo ta, bó lɛ́ blá ná ɖo do, bó lɛ́ blá ɖo tɛ́ntin mɛ ɔ́, é wɛ. Touche lɛ́ɛ bǐ se o. Yě fun hwa. Bɔ vǐ e nɔ comptable mɛtɔn énɛ́ ɔ́, é nɔ yi mlɔ́ tɔkpá ɖo timáti sɔ jí. É sa nǔ xá mɛ lɛ́ɛ bó nɔ ba 200, 300 ɖe n'i ɔ́, zǎn kú ɔ́ mɛ ɖě nɔ yi xwé tɔn gbe, bɔ é nɔ dɔ́ baraque mɛ, é nɔ dɔ́ sɔ jí, bɔ ayǐ nɔ hɔ́n. Vɛ̌ kpɔ́n. Bɔ vǐ e nɔ nyɛ yi wɛ, é nɔ byɔ́ mì 200, mi jó xó, mi sɔ́ xó bǐ ǎ. Nǔɖuɖu nɔ gló, bɔ un ɖɔ xó bǐ nú vǐ énɛ́. Bɔ é wá wlɛ́ mi se bó lɛ́ ya avǐ. Mi tlɔ é lɛ́ dó lɛlɛlɛ. É se ɖɔ jɛ ɖɔ gbǎ gbǎ xó gbǎ xó ɔ́, bó lɛ́ zé dozun bó ɖe jí ɖɔ émí ná mɔ kwɛ́ jɛ́n wɛ, bó lɛ́ hɔn ya. Fí e jɔhɔn nyanya fún yi jɛ́n ɔ́, Aklúnɔ kɛ́ɖɛ́ tunwun. Nǎjima ní ba xɔ ɛ sín mɛ. É blá vǐ lɛ́ɛ ma sɔ́, yě ma sɔ́ ɖo ganjí nɛ́. Mɛ e nɔ comptable nɔ voti bó nɔ ɖu nǔ jɔ nǔ é, bó gbɛ mɛ fífi sɔ́ ɛ dó é, bó nɔ dɔ́ zǎnsúkpɛ́ mɛ, bó nɔ dɔ́ akánta jí. Mɛ jɔmɛ ví. Mi ma mɔ a? Mɛ̌ mɛ e kpo ɖo nukɔntɔ́ nyí wɛ bó kpo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, azǎn ná su nú mi, bɔ togun ná nyi awǐnnya dó mi. Mi mɔ ajotɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ è nɔ nyi awǐnnya dó ǎ mɛ, mǐdɛɛ mi hú gǎn ajotɔ́. Adǎkaxotɔ́ wɛ mi nyí. Gbɛ élɔ́ e mɔ mi nɔ mɔ hwesivɔ́ nɔ tɔ́n lě ɔ́, é ná attraper mi bɔ mi ná ɖɔ Aklúnɔ fítɛ́ a ka ɖe bɔ è ja dozo mi gbé lě. Ɖó mi nylá. Ɛvɛ xó jɔ xó ɖɔ mi ɖe mɛ. Mǐ jɔ mɔ̌to kwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo to mɛ fí mɛ, bɔ è nɔ yi verser kwɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖó banque. Mi flín a? Ɛvɛ è nɔ jɔ kwɛ́ ɔ́, bɔ è nɔ verser bɔ énɛ́ ɔ́ nyí nǔ énɛ́ bɔ è nɔ jɔ par mois. Hein? Bɔ è ɖɔ mɛ bǐ ná jɔ 1000 francs. Aklúnɔ. Nyɛ pɛ́ un cí xwí bó flín énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́. Aklúnɔ ná gɔ́ alɔ. Étɛ́! Bɔ è nɔ sɔ́ mǐ dó bɛ̌ ɔ́ mɛ kpowun bɔ mǐ ɖésú mǐ nɔ gǔ kpowun bó nɔ nɔ mɛ. È ɖɔ to mɛ fí ɖɔ kwɛ́ ɖě mǐ bló première partie ɔ́, kwɛ́ ɔ́ bǐ xwí wi ɖó cǎnvúkini tɔ́ tɔn wútu. Kwɛ́ ɔ́ wi ɖ'é jí ɖó é wɛ zɔ́n bɔ kwɛ́ ɔ́ wi. Hwenɛ́nu wɛ è sɔ́ nǔ bó ɖɔ mì ɖɔ kwɛ́ ɖó mǐ ba pomme bó ba nyɛ̌ví bó sɔ́ nǔ hǔn kɛ́n jí n'i. Aklúnɔ, bɔ mǐ nɔ tunwun ǎ, bɔ mǐ ɖésú mǐ nɔ dó ta mɛ kpo. Mais Aklúnɔ ko sɔ́ hwɛ kɛ mǐ. Parce que nǔ e ma tunwun ǎ bó dó ta mɛ ɔ́, bó wá byɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ ɔ́, é nɔ sɔ́ kɛ mɛ jɛ́n wɛ. Dada Elise, bonsoir. Mawu tɛ́ ka ná ɖo kwɛ́ nú wa wɛ bó ná ɖi ɖɔ kpé gbɔn tete wɛ mɔ̌? Nyɛ tɛ́ tɛ́ dɔn mì ɔ́ ná ɖɔ ǎ. Bɔ nǔ ɖě wa gǒ ɖě wa bɔ adɔgbo e bɔ é mɔ ɖɔ émí tɛ ɖɔ mǐ kún ná nɔ nyi sín amlɔ mǐtɔn mɛ ó lɛ́ɛ. É wɛ é nɔ lɛ́ alo ɖiɖɔ wɛ. Mawu tɛ́ ka ná ɖó gbɛ tɔn bó ná jɛ te wá gbɛ ɔ́ kɔn din, bó ka ná akwɛ́ nú wa é ɖi sin ɖɔhun mɔ̌? Drap 400 000 gbe. Drap 400 000 gbe Mawu xɔ, bó wá ɖo ɖiɖɔ wɛ. Mawu énɛ́ ná dó bɛ́ nǔ aco tɔn sín système lɛ́ɛ ɖo fí ɔ́, ɖɔ é ɖɔ jlé émí lɛ́ɛ ɔ́, nǔ kún nɔ jló émí ó. Émí lɛ́ɛ ɖo gbɛ émítɔn bó da. Nǔ ɖěbǔ kún nɔ jló émí ó, ɖɔ mǐdɛɛ wɛ nɔ ɖo sísɛ́ gbɛ mɛtɔn lɛ́ɛ gúdo. Bɔ énɛ́ ɔ́ ɖě bló éyɛ́ ɖe ɔ́, nɛ̌ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ylɔ́ ɖɔ? Mawu tɛ́ mǐ ná ɖɔ din? Mawu ambitieuse wɛ a? Kabǐ nɛ̌ mǐ ná ɖɔ? Kabǐ Mawu matérialiste? Kabǐ é lɛ́ kpo mɔ̌ ɖě hun mi nɛ́ mɛ. Mawu nukún tɔn bǐ nɔ ɖo kwɛ́ mɛ, bɔ nɔ ɖo xɔ kwɛ́, xɔ akwɛ́, xɔ akwɛ́, xɔ akwɛ́, xɔ akwɛ́. Ah! Éo. Éyɛ́ ɔ́ hɛn. Mɛ̌tɔ́ ka cí bó dó xo tɔn, mɛ nɛ̌ nɔ cí bó mɔ xo tɔn. Mi jó mɛ énɛ́ ɔ́ dó. Drap ɖě tɛ́ xɔ 400 000. É má ɖɔ mɔ̌ ǎ, yɛ yi ɖɔ gbɔ̌ lɛ́ɛ ná tlɔ jɛ ké ɖé é wa nǔ Nicole a? Mɛ ɔ́ xa akwɛ́ kpɔ́n wɛ a? Éyɛ́ mɔ drap 400 000 ɖó é ná sixú xɔ a? Nǔvɔ́nɔ papa xóxó bɛ́ nɛ̌ ɖa tán ɖé nú sɔ́ ɖó síyá ɖó mǐ gǒ tɔn mɛ káká. Ɖa tán ɖé nú é wá zé gbe tɔn yó tɔn bǐ nɔ c'est pas bon, c'est pas bien, bó nɔ hwɛ́n wǎn ɖó te. É nɔ kpɔ́n, é nɔ hwɛ́n agluza gbɔn cukú jǐ yɛ ɔ́ wǎn nɔ hwɛ́n ɖó te. É ɖo fínɛ́ din ɔ́, O nɛ̌ kpɔ́tɔ́kpɔ́tɔ́ papa bɛ́ zín d'é mɛ, zín d'é mɛ. Ɖa atán ɖé, ɖa atán ɖé bó sɛ́ d'é kpɛɖé kpɛɖé. É sín azɔ̌ wɛ wa. Mɛ e ɖɔ xó bɔ mǐ tɛ́ mì ná kú a? Mi jó ji ma kplɔ́n ji gbɔ nǔ ma ja pi wa ta xo gbɛtɔ́ bó sa nǔ kpɔ́n a? Imbécile. Mi xɔ tlá ká sɔ́ mi ní gbe. Onikɔ́ ɖo gbɛ tɔn mɛ ɖě va. Dadá, è ɖɔ mǐ kpé dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó sɛ́xwé. Ɖó o ná mǐ sɛ́xwé sín acɛ. Donc dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ kplé dó sɛ́xwé, bɔ mǐ ɖo kpíkplé ɖó sɛ́xwé ɔ́, Mawu ɔ́ yɛ ná zǐnzán afí ɛ. Mɔ̌to e bɛ́ zǐnzán jɛ nukɔn, mɔ̌to ɔ́ flín sɛ́ dó wɛ un ɖe nɛ́. Ɖě é bɛ́ gbɔn bó nɔ́ xwe aza gbajagbaja ɖé, é kpɔ́n sɛ́ dó wɛ un ɖe nɛ́. Bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Yɛsinsɛn, Dieu Esprit Saint. Gbawun kpowun ɔ́, è ɖyɔ́ nyǐkɔ bó ɖɔ Dǎgbó. Mi gbɔ mɛ. Fí e gosín ɔ́, fí ɔ́ lín mɛ. Dadá, fí e gosín ɔ́, fí ɔ́ lín dín. Xó nyɛ tɛ sɔ́ nɔ tunwun mɔ̌ e nǎ ɖɔ n'i lɔ ǎ. Parce que c'est que gbɛtɔ́ zé mɛɖé bǐ jó, bó tunwun ɖɔ Aklúnɔ sɛn wɛ è ɖe. Bɔ à la dernière minute, è wǎ mɔ ɖɔ que ɖó c'est du faux. É vɛ́, é vɛ́, dadá, é vɛ́. É vɛ́ mɛ, é vɛ́. Oo, nɔví, un tabɔ xó towe lɔ jí. Mi ma mɔ a, é blá wɛ. Club Ajo tɔn, Ajo tɔn, escroquerie, gayi ɔ́ wɛ sɔ́ ɖ'ayǐ. Mama, è tunwun ganjí ɖɔ jɛ mɛ e ɖo togun ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ nukúnɖéjí ɖé lɛ́ɛ ɖe, yɛhwenɔ ɖé lɛ́ɛ ɖe, agunví ɖé lɛ́ɛ ɖe, bónú yě mɔ do nú nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɔ́, yě ná ké cá wǒ. Yě ná ké cá wǒ. Bɔ mɛ gěgé ɖésú ɔ́, è sɔ́ nɔ ɖó akɔ́nkpinkpan bó ná ba do nú nǔ e jɛ wɛ ǎ. Vicentia nɔ dó yi tomɛ din nɔ yi ɖu agɔ̌ ɔ́, mɛ gěgé ma tunwun nɛ́. Mɛ gěgé tunwun ǎ. É ma é blá ma blá wǔ wɛ ǎ. Nyɛ kpácá nyɛ bɔ è ɖo kwɛ́ xó ɖɔ wɛ ɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo kwɛ́ jɛ kwɛ́ jɛ ɔ́, un wá xweyǐgbe bǐ ɖo sɛ́ sín gbe ɖokpó bɔ à droite ɔ́, nyɛ kpó mɛ ɖé kpó sɔ́ ya, Dǎgbó sín boutique ɖokpó nɛ́ fínɛ́. Mɛ tɛ́ sa ɖe wɛ? Aluminium kpó vitre lɛ́ɛ kpó nɔ ǎ. Nǔ e kwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ wa nɛ́ a? Donc Sacramento xó ɔ́, Sacramento húzú aluminium, bó húzú vitre, bɔ è nɔ sa. Xó lɔ byɔ́ xó vo mɛ. É sɛ wú ya sa aga ɖokpó hwɛ. Bɔ dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ ɔ́, è sɔ́ kwɛ́ ɖó nukɔn nú mɛɖé lɛ́ɛ, bɔ kwɛ́ jɛ nukɔn nú yě víví nú yě, bɔ é ɖɔ è nǐ ba ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ kpó dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ bɔ è ba yě, bɔ è nɔ yi bló kplé ɖo godo mɛ ɖo síngbó jí. Káká mɔ̌, nyɛ ma tunwun mɔ tó nu ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě jɛ wɛ nɛ́. Bɔ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ dó akpá lɛ́ɛ kún ná ɖɔ gbeɖé ó, Vicentia tɛ wá yě mɛ ɔ́, è ma ɖɔ Vicentia, è ma ka ɖɔ Dǎgbó. È nǎ ylɔ́ ɛ nyǐkɔ simple, tanti alo nǔɖé fínɛ́. Bɔ è nɔ yi bó ná ɖo gbɛ ɖu wɛ. Bɔ è nɔ ná kwɛ́ vǐ lɛ́ɛ, bɔ è ɖésú è vɛ́ ko mɔ gbɛmɛ sín nǔ kpɔ́n, è nɔ ná bɛ̌. Vǐ gěgé jó azɔ̌mɛ ɖó, ɖó walɔ kújíkújí e nɔ, azɔ̌ kújí, ajozɔ́ e nɔ, agazɔ́ e nɔ. Mi kpɔ́n quartier nyɛtɔn yě apasi jí é ɖo xwé nyɛtɔn gbe ɔ́. Agunví gěgé jó azɔ̌mɛ dó bó jɛ aga lɛ́ɛ jí ɖó nǔ e nɔ tu club e nɔ mɛ sɔ́ ɛ ɖó é. Bɔ étɛ́ è nɔ yi ba? È nɔ yi ba wegɔ́ yětɔn nyɔ̌nuví ɖěvo lɛ́ɛ wá. Bɔ fí ɖé ɖo fínɛ́, ɖo wǒ mɛ bɔ é louer xɔ, bɔ éyɛ́ nɔ kplá vǐ mɛtɔn lɛ́ɛ dɔn bó nɔ dɔn. Vǐ ɖé ɖo quartier tɔn, bɔ é sɔ́ mɔ̌ wɛ, bɔ awu jɛ́n nɔ ɖyɔ́, avɔ jɛ́n nɔ ɖyɔ́ wɛ, bɔ é sɔ́ dó aga gbɛ nɔ, bɔ é nɔ yi wɛ bó yi wá wɛ, bó kplá wegɔ́ tɔn lɛ́ɛ. Kpekpe e se ɖɔ un tunwun lě ɔ́, sín gbeɖégbé ɔ́, sín janvier mɛ e se ɖɔ un tunwun ɖɔ wǎ hwɛ un se ɖe tɛ́, a bló tɛ́? A nɔ bló tɛ́? É hun bǐ, é sɔ́ si nɔ gbɔn vɔ̌ mɛ ǎ. Có quartier nɔ mɛ, é sɔ́ si nɔ gbɔn vɔ̌ mɛ ǎ, vɔ̌ é ɖó nɔ fɔ́n adi. É jɛ winnyá jí n'i ɖésú. Fíví dó afɔ gbe nú nyɔ̌nu vǐ gěgé wú. É kplɔ́n aga vǐ gěgé wú. Bɔ Nukɔntɔ́ gěgé mɔ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ è cyɔ́n alɔ jí bɔ è ɖe nu. Bɔ è nɔ zɔ́n azɔ̌ kújikúji vǐ énɛ́ lɛ́ɛ. Mi kpɔ́n nyaví kpɛví nú Pius énɛ́ din, gbɛ tɔn blá wɛ. Hwɛ tɔn xá nukɔn, hwɛ mɛ e nyí yɛhwenɔ towe bó nyí gǎn wɛ tɔn. É ka nɔ mɔ hɔn. Hwɛ kpo fínɛ́ ɖó è zɔ́n azɔ̌ kújikúji nú tu. Ɖó è da asi nú we, nú we nú tu fɔ́nlín. Bó xɔ ayǐkúngban nú we fɔ́nlín. Bɔ a nɔ nyi kokló bó nɔ hun boutique lɛ́ɛ fɔ́nlín. Bɔ è nǎ tɔ́n bɔ mɛɖé ná kú ɔ́, hwi ɔ́ jɛ́n ná nɔ tɛn tɔn mɛ. Mi mɔ azɔ̌ kújikúji e mɛ, mi mɔ nǔ e è sɔ́ yě húzú ná a? Ils sont devenus tous des sauvages, des malfaiteurs. Bɔ yě ɖésú ɔ́, è nǎ cí te mɛ e ba dó nǔ e jɛ wɛ ɔ́, è gbɛ̌. È nɛ̌ lɛ́ ɖótó wɛ è gbɛ̌. Mi ma yɔ ɖě wǒ ɖa yě ɖó ɔ́ hǔn. Mɛ lɛ́ɛ nɔ wá passe bɔ yě ná xo dó ya ɖɔ è cí téléphone, cyán téléphone yětɔn, bɔ è nɔ bɛ́ téléphone yětɔn lɛ́ɛ. Bɔ bónú è ma bɛ́ mɛ ɖé sín téléphone ǎ, yɛhwenɔ ɖé wá ɖo amǐsa bló bó gbɛ́ ɖɔ mi jó téléphone lɛ́ɛ dó ní xo dó ɔ́, è nɔ yi zé ɖɔ ɖo aga dɔ̌n. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ zé ɖɔ jí a, mɛ abbé lě lě wɔ bló amǐsa ɔ́, é ko nɔ ba bi cyán téléphone lɛ́ɛ bǐ ɔ́ mɛ. É wɛ nɔ zɔ́n bɔ information nɔ tɔ́n, mi ma mɔ a? Yě gěgé kpo fínɛ́ bɔ fínfɔ́n sá mɔ nɔ gló yě ɔ́, yě ɖésú wɛ zɔ́n. Yě ɖésú wɛ zɔ́n parce que ils étaient des espions et on leur confiait de mauvais travaux. Des mauvaises missions leur étaient confiées. Bɔ è nɔ ɖe nu benu, é ɖo yě rattraper wɛ din. Ní afɔ́ sá mɔ mɛ gbɔn. Hwɛ cí te bɔ è zé kpan sɛ́ jɔ mɛ kpɔ́n jí, hwɛ jɔ asi wɛ tɔn kó wǎ ta nyɔ̌nu wɛ alo mariage gratuit nú we ɔ́. Mi kpɔ́n nya énɛ́ din ɔ́, é bló ma nɔví lɛ́ɛ, mi jó dó, mi jó xó dó parce que un ɖɔ tɛgbɛ jí xó ɖé lɛ́ɛ bó mi ǎ ɖɔ ɔ́, é ná blá o. È ɖésú ɔ́, gan tɔn wá xo ɔ́, avǐ, è nǎ se avǐ fó ǎ. Ɖó nǔ e zɔ́n è nǎ avǐ tawun énɛ́ cí, è mɔ gbɛtɔ́ bɔ è ɖo kan xo wɛ bó ɖo axó sú wɛ zǎnzǎn wɛ gbɛda zǎn mɛ. Bɔ è ɖɔ nú yě ɖɔ jí mi ma ɖótó yě bó ní sú tó yětɔn, bɔ yě ɖésú sú tó yětɔn. Mɛ e ɖɔ nyǐ gbɔ ɔ́ mɛ wa nǔ dó ǎ mɛ. Éeǒ, mɛ wa nǔ dó ǎ. Gbeɖé kpɔ́n. Nǔ ɔ́ nǔblanú wɛ mɛ, avǐnú wɛ mɛ, avǐnú ɖaxó kpatáki wɛ mɛ. Xó élɔ́ ka nyí han nɛ̌ ka si jí gbɔn? Vicentia wá bó wá hɛn gbɛ gblé nú gbɛtɔ́ bǐ. Bɔ loin de tout ça là maintenant là, é lɛ́ wá hɛn jeune fille lɛ́ɛ sín gbɛ gblé, bó zɔ́n aga, ajo jeune lɛ́ɛ, nyɔ̌nu asúxwé lɛ́ɛ, asú ɖě ɖo asi yětɔn lɛ́ɛ. C'est que é wá wúlú gbɛ ɔ́, gbɛ tɛ́ ka wɛ? Benɛ́ɛ toxo ɔ́, é wá wúlú ɖó alɔkɔ nú mɛ bǐ bó hɛn nǔ bǐ gblé ɖó alɔkɔ nú mɛ. A ɖɔ émí Mawu zé agbaza. A ɖɔ émí lɛ́ ɖó gbɛ émítɔn bó wá. A ɖɔ émí lɛ́ ɖó jǐ kpó do kpó. A ɖɔ émí lɛ́ ɖó kpékpé, a ɖɔ émí wɛ ɖó kpɛkpɛ. Bɔ kpékpé kpɛkpɛ ɖě wɛ ɖó din ɔ́, hwɛ wá din bó wá gidi bǐ. Ɖě è nɔ ɖɔ Mawu ɔ́, Yɛsinsɛn wá bó wá húzú nukúnmɛ nú gbɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ é vɛ́ dó a? Mɔ̌ wɛ Yɛsinsɛn wá húzú nukúnmɛ nú gbɛ ɔ́ gbɔn a? Bɔ é nɔ ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ è nǐ jí nú émí. Bɔ é nɔ ɖɔ énɛ́ é wɛ émí wá bibló gbé din bɔ è kpɛ́. Mɔ̌ ma é ná zé aga ɖó tamɛ nú gbɛtɔ́ jeune fille lɛ́ɛ ɖésú a? Mɔ̌ ma é ná zé nǔjíjló gbɛ gblégblé. Étɛ́ wɛ mǐ sɛn? A ɖo kwɛ́ yí ɖo mɛ sí wɛ, bó ka lɛ́ gbɛ mɛ tɔn hɛn gblé wɛ. Vǐ élɔ́, hwɛ ɖě a ka hu lɛ́ɛ, a nǎ si ɖɔ bǐ a? È ɖɔ mǐ ní xo sɛ́xwé kan. Mɔ̌ jɛ́n è nɔ ɖɔ é má yɛ kpó asú ɔ́ kpó. Un ɖɔ è blǒ tournée ɖé ɖo to mɛ fí. Ɖě è bɛ́ kpokɛ sín xó, è jǎ bɛ́ kpokɛ sín xó ɔ́, janvier mɛ su bɔ è wá, è blǒ tournée bó wá, bó wá mǐ dɛ gɔn te. Bɔ súnnu ɔ́ yí micro kpɔn bó cí te bó ɖɔ: Mi xo sɛ́xwé kan bó jó ɖe nukún mitɔn sín gbɛmɛ fí sín sísɛ́ lɛ́ɛ wú. Mi ɖe nukún sín gbɛmɛ fí sín sísɛ́ lɛ́ɛ wú, wútu mɛ din ɔ́, mi ná bɛ́ kpokɛ, ná zé sɛ́xwé sín kpokɛ ɖó alɔ mɛ nú mi. Bɔ éyá mi ná yí gbɛ zinkpo bɔ è lɛ̌n lɛ̌. Acɛ kpokɛ énɛ́ ɔ́, kwɛ́ wɛ ǎ mɛ. Kwɛ́ wɛ ǎ mɛ. Acɛ é gba fí e mǐ gosín ɔ́ lín bó bɔ é nyɔ́ jlɛ́ lɔ ɔ́ ǎ. Fí e mǐ gosín ɔ́, é lín ga ɖaxó dada. Bɔ Mawu wɛ ná zán kwɛ́ ɖó alɔkpa énɛ́ ɔ́ jí bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖo gbɛ mɛ. Mawu ɔ́ dó gbɛtɔ́ wá gbɛ mɛ bó ná lɛ́ wá wlán gbɛzínzán wá gbɛtɔ́ a? Bɔ Vicentia wá ɖɔ jɛ mǐdɛɛ ní ma se vǐví gbɛmɛ tɔn ó. Bó xwá vǐví, gbɛ ná xwá sín wǔtu tɔn, énɛ́ ka ko ɖo xwíxwá wɛ. Bɔ gangbantín lɛ́ɛ wɛ a, privilégié lɛ́ɛ wɛ a, VIP lɛ́ɛ ɖokpó sɔ́ te cí wǔtu tɔn ǎ. Ɖó nǔ ɖěbǔ tɛ tín bó nyi nukɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Ajotɔ́ jaguda. Ɖětɛ́ ka nyí ɖɔ è nɔ wá bó nɔ jɛ awu towe xo gbé bɔ è nɔ ɖɔ è nǐ bɛ́ téléphone ɖó xasun mɛ? Ɖětɛ́ ka nyí ɖɔ jɛ è nɔ wá bó nɔ jɛ awu towe xo mɛ gbé bó nɔ ɖɔ è nǐ cí portable bó bɛ́ wá? Bɔ è nɔ ɖɔ è nǐ cí mɛ ɖo akpá mɛtɔn lɛ́ɛ ní contrôler. Fó élɔ́ ce ná blɛ́ mi ɖo ǎ mɛ. Mawu ɖíe. Vérité ce ná ɖɔ nú mi égbé. Hwe énɛ́ ɔ́ nu kpɔ́n wɛ nyɛ ko nɔ ɖɔ. Ní é wá ɖokpó bɔ è nǐ cí téléphone ɔ́ nɔ ɖɔ nú mɛ ce lɛ́ɛ ɖɔ Mawu ka si ɖo xó élɔ́ bló wɛ a? Mawu ka si ɖo nǔ lěhunkɔtɔn wa xá mǐ wɛ a? Mawu ná ɖɔ mǐ cí portable. Étɛ́ wɛ yɛ ja bibló gbé bɔ é má si tɔ́n bó jɛ hɛnkɛ́n ǎ, bɔ é ɖɔ è nǐ cí portable ɖo fí? Xó énɛ́ ɔ́, ça sent mauvais, hein? Aklúnɔ kún si ɖo gedu mɔ̌hunkɔtɔn da wɛ ó mɛ. Un nɔ ɖɔ mɔ̌ tɛgbɛ, tɛgbɛ, tɛgbɛ. Bɔ mɛ e ayixa ɖo te lɛ́ɛ ɔ́, è ɖǒ ná kan xó énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ yěɖée lɛ́ɛ ɖo ayǐ ɖe hɔn din ɔ́ mɛ. Mɛ e sín ayixa kpo ɖo gbɛ lɛ́ɛ, parce que nyɛ mɔ ɖɔ Vicentia hu ayi nú mɛ lɛ́ɛ bǐ, bó zé yě bǐ sésé ylɔ́ ɖɔ gbɔ̌. Amɔ̌ mǐ ná dó kú nú Mawu ɖó ɖokpó ɖokpó ɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ nukún yětɔn lɛ́ɛ nɔ hun bɔ yě nɔ wlí gǔdo fɔ, bó nɔ lɛ́ kɔ. Gan ɖě xixo wɛ din lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ce nɔ lɛ́ɛ ka lɛ́ kpo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ émí kún ɖo kɔ ná lɛ́ sín mɛ gbeɖé kpɔ́n ó. Ɖɔ jɛ ɖé mì sínsɛ́n ma mì ɖɔ mì ɖɔ Mawu émítɔn nyí ma mì. Nǔblanɔ wɛ. Nɔví, nɔví, mavɔ mavɔ Mawu tɔn e ko ɖu ahwan jí ɔ́. Mama, hwetɛ́nu Vicentia din ɔ́, é ɖo xó ɖɔ bɔ é yi jɛ́n ɖo axwá dó wɛ, é yi jɛ́n ɖo axwá dó bó nɔ ɖe gbǎkún. Bɔ é si ɖo axwá dó wɛ bó byɔ́ bɔ jǐ ná ja, bó ná ɖe susu tɔn xlɛ́, éyɛ́ wɛ jɛ́n wɛ, bó ɖo xó sú wɛ, fí bǐ nɔ cí tóó. Vicentia ɔ́, é xó ɖɔ wɛ cóbɔ gbɛtɔ́ e nyí nukɔntɔ́ bó ɖo to nu lɛ́ɛ, bó mɔ dǒ nǔ e wa lɛ́ɛ sí kɛ nu ǎ. Bɔ mǐdɛɛ mǐ ka kpé bó nu kɛ hwɛ a kpé bó kɛ nu. Mavɔ mavɔ é ko ɖo ahwan towe mɛ xóxó. Bɔ hwenu e é ka wiwa wɛ ɔ́, bó nyí nǎwe wɛ bó ɖo gbɛ mɛtɔn sɔ́ jí bó ɖo nǔ mɛtɔn lɛ́ɛ sa bó zé jí ɔ́, má ɖɔ nú mɛ kpókpó bó mi sɔ́ ayi mitɔn ɖ'é jí. Vicentia ɔ́, vɔ̌sísá nǔ e mǐ ná lɛ́ɛ ɔ́, mǐ vɛ́ dó Mawu wɛ sín. É ka nyí Mawu bó kɔ sín nǔ ɔ́, acɛ ɖe ma ɖi nǔ e è nǎ bǐ nyí Mawu gɔ́n, Mawu nǔgbó tɔn gɔ́n. É nyí Mawu nǔgbó tɔn gɔ́n bɔ é vɛ́ nú ajalɔ̌nɔ jɛ nǔ e nyí émítɔn awǒvi e US ma ajalɔ̌nɔ ɔ́, é wá ɖo kan tɔn xo wɛ, é wá ɖo ahwan tɔn jɛ wɛ mǐ tamɛ ɔ́. Nǔɖé ma nyí Vicentia tɔn nɛ́. Mɛ̌ ka si kplɔ́n nǔ i ɖo fínɛ́? Nǔkplɔ́nmɛtɔ́ tɛ́ ka si nɔ fínɛ́? Yě mɛ bǐ wɛ zé adɔgo bó wá tɛ́ adɔgo gban. Yě bǐ wá tɛ́ adɔgo gban, adɔgo classique kɛ́ɖɛ́ fínɛ́ o. Gbadé ce jɛ́n ná bí, è má si kplɔ́n nǔ jɔ nú Vicentia nɛ́. È má si kplɔ́n nǔ jɔ nɛ́. Mǐ mɛ bǐ sésé ní yi dindɔn mɛ, mɔ̌ sín gbɛzán yě ɖe fínɛ́ sín. Yě kplɔ́n nǔ jɔ nǔ tlóló, adɔgo yětɔn lɛ́ɛ ná jɛ vide. Là, il y a problème. Mi mɔ ǎ é? Nɔví, un tɔ afɔ xó towe lɔ jí. Diviser pour mieux régner. A ɖɔ xó bó flín xó mì. Un ɖɔ nú mi ɖɔ jɛ nya ɖé ɖo fínɛ́, gbɛ tɔn tɛ blá wɛ nɔ. Transitaire mɛtɔn e ɖó kwɛ́ ganjí bó vo é. Vicentia, nya énɛ́ ka ko ji vǐ atɔn, bɔ vǐ lɛ́ɛ ko su. Ée è nǎ zán nyaví ɔ́ bó ná zán lǐn tɔn jɛ́n wɛ ɔ́, Vicentia ma ɖó adingban ǎ. Bɔ nya ɖésú ɔ́, é tunwun ǎ. Ée Vicentia ko dó jɔkɔ́li ɔ́, é ɖɔ asi émítɔn ɖo asi. Bɔ Vicentia yi zé mɛ ɖěvo bó da n'i. Ée é sɔ́ mɛ ɖěvo bó da n'i ɔ́, Vicentia sɔ́ fó ya azɛ ɔ́, ní azɛtɔ́ ǎ mɛ. É yí mɛ ɖěvo bó da n'i. Ée é ka yí mɛ ɖěvo bó da n'i ɔ́, é ma tɛ bló sun atɔn. Nyaví ɔ́ bló accident bó wɛn côte. É wɛn côte, bó jɛ wǔvɛ́ se jí. Bɔ nyɔ̌nu ɔ́, ée è lɛ̌ da n'i ɔ́, wɛ sá tɛ mɔ ǎ, ka ná kun káká. Nyɔ̌nu ɔ́ jɛ zǐnzín jí bɔ éo, é ma mɔ kwɛ́ wá xɔ mɛ ǎ, é sɔ́ si nɔ gbɔjɛ́ ǎ. Nyɔ̌nu ɖo pression bló jí, émí jɛ xɔ nú dǎgbo, émí jɛ xɔ nú víví. Bɔ Vivi nɔ mɔ̌ káká Vivi ma wlí alɔ n'i yě ǎ. Bɔ è tɛ́ wɛ ɖo kwɛ́ tɛ́ wɛ bó ɖo bisou bló wɛ. Un já ko nǔ ǎ la, un já ko nǔ ǎ. Nɔ ɖɔ jɛ alɔ e wlí fó ɔ́, Ganyi, Baptiste lɛ́ɛ, Zǐnnáwenɔ lɛ́ɛ bǐ wá xo nǔ, bɔ è jɛ́n jɛ́n kwɛ́ tɛ́ nú mɛ wɛ. Éwo nɔví. È wlí alɔ fó, è ma tɛ bló sun 3, nyaví nɔ jɛ zěmijan kún jí. Mɛ e nɔ tɛ́ kwɛ́ nú mɛ bɔ è tɛ́ kwɛ́ nú mɛ bɔ è tɛ́ kwɛ́ kɔn nyi aga ɔ́, é bló sun 3 ǎ. É bló sun 3 ǎ. Bɔ nyaví nɔ ko jɛ alǐn ná jí, nǔɖuɖu bǐ sé ní tangba. Éyɛ́ nɛ́ ka ko tɔ́n ahwan. Hwenu e nyɔ̌nu e ɖo akpá tɔn mɛ jalɔ ɔ́, ó tɔ́n ahwan bó ɖɔ éeǒ, mɛ nɔ kú jɛ xá lɛ́ɛ ɖo azě bó ɖó kó Vivi ɔ́, relation lɛ́ɛ gěgé jɛ gbigba jí. Bɔ nya e nɔ wá jɛ zěmijan kún jí. Mɛ e kun zěmijan lě ɔ́, comme kɛkɛ́ tɔn ma nyí kɛkɛ́ nɔ kun zěmijan, kɛkɛ́ mǐtɔn e ɖaxó saniya e mǐ nɔ kun lɛ́ɛ ɔ́ wɛ ɖó ɔ́. Nya énɛ́ lɛ́ɛ wá jɛ ko, é lɛ́ wá jɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ gúdo, bɔ è jɛ ná wa ɖagbe n'i, bó ka ko wɔn nǔ e gbɔn fofó tɔn é. Nɔ blá wɛ o. Nɔ blá wɛ mɛ. É blá wɛ. Vicentia acɛ nɔ nyladówatɔ́ wɛ. Nyladówatɔ́ mɛ. Ɖó gbɛ mɛ sɔ́ nyaví énɛ́ dó din ɔ́, gbɛ ɔ́ blá wɛ. Nyaví énɛ́ ɔ́, fí e nɔ wa azɔ̌ ɖe ɔ́, kwɛ́ e nɔ sú ɖe ɔ́, mɛ jɔ mɛ. Bɔ é zé e jó nú Vicentia. Non seulement famille bǐ ó jó nya dó. Bɔ nyaví énɛ́ dó wún afɔ bó sɔ́ ɖo ganjí ǎ. Dotóxwé ǎ. Vicentia tɛ si ɖe kwɛ́ tɔ́n bó ɖu ní sɔ́ ya bɔ fí tɛ́ lɛ́ɛ ɖo kan xo wɛ. Bɔ é passé plus de 2 semaines cóbɔ è wá wa azɔ̌ nyaví énɛ́ sín afɔ. É ka lɛ́ wa azɔ̌ ná fó ɔ́, è nǎ lɛ́ sɔ́ yi bó lɛ́ wa azɔ̌ ná aglán tɔn lɔmɔ̌ ɖo dotóxwé vo. Tawɔví lɛ́ɛ jɛ́n nɔ kwɛ́ sú wɛ Vicentia, hweɖé nɔ ɖo gbɛ ɖu wɛ. Bɔ è lɛ́ bló agan ɖó bó lɛ́ wa azɔ̌ aglán wú. Aɖǔsú nɔ blá wǔ. Kɛkɛ́ bǐ gba. Bɔ nyɛ e nɔ ɖo wǔvɛ́ mɛ wǔvɛ́ mɛ ɔ́, afɔ e nɔ nyɛ ɖo Mawu glɔ́ bó ɖɔ ɔ́, bó wǔvɛ́ mɛ bó nyɛ ɖo Vicentia sɛn ɖo xɔ mɛ ɔ́, afɔ lɛ́ɛ á gblé bó lɛ́ cá. Bɔ é gbɔ wá yi zé mɛ wiwi mɛ bɔ é bló Vicentia klɔ é ɖe ɖe xlɛ́ ɖɔ jɛ nyí elle est capable de tout là. Ɖɔ kɛ́ lɛ́ɛ bó ní ma ca digbanɔɖótɔ́ o Honda Awis kɛmɛ tɔn ó lin. É ko lin mɛ. É ko lin xɛví bɛ̌ có é ko lin. É blá wɛ. Nǔ e kɔn è ɖe ɔ́ nɛ́. Bɔ è ɖɔ bǐ ní fó sámlɔ mɛ. Mɛ mi xo dó adigbanɔɖótɔ́ wɛ, mi fó sámlɔ mɛ, gbɛ kó ná fó sámlɔ mɛ o. Nyɛ nɔ jɛ mi kpó. Bɔ è lɛ̌ á ɖe afɔ e mɛ sɔ́ gannú è lɛ̌ ɖe gǎn sí bɔ é ɖo mɛ wi mɛ ɔ́, éeǒ, é lɛ́ gló. Bɔ te cící gló ɔ́, o Damien nɔ nɔ dɔ̌n. Mɛ ɖé ɖɔ mì nɔ afɔ sɔ́ Mawu sɔ́ afɔ dó mɛ é. Bɔ gbɛmɛ fí hwenu e ɖɔ jɛ è nǎ nɔ yi yɛhwenɔkplɔ́ngbasá ɔ́, éyɛ́ ɔ́ já démissionner bó ɖɔ jɛ vǐ ɖó ná ɖu nǔ nɛ̌ gbɛ ná sú mɛ ɖó xwé gbe aji lɛ́ɛ kú ná tɔ́n ɔ́ wɛ ba kwɛ́ ɔ́ wá. Bɔ é ɖó o ta ɖagbe bɔ mɛ ɖé fínɛ́ bó ní akɔ́nkpinkpan bɔ é dɛ kpɛɖé ɖé nu ɔ́. Égbé ɔ́, yɛ nɔ e afɔ tɔn gblé mɔ̌ mɛ wá si cí te amɔ̌ yɛ nɔ gbɛ̌ tɔn ɔ́. Bɔ asi ná ɖu nǔ yǎyá ɔ́, fɛnnyɛ́ gle tɔn sín mǎ é wɛ ná xwé e ɖo xwé gbe ɔ́, é wɛ ná có ná yi sa có ná ɖu nǔ. Nǔɖuɖu nɔ nyí tagba. Nyɔ̌nu e agunví ka nɔ dotóxwé we ɔ́, we lɛ́ɛ bǐ ka wɔ hɔn bó ɖɔ nyɛ ɖɔ abe hɔn é lɛ́ kú asisɛ gbé ó. A ka ɖó téléphone ná dó yi ɖě a, téléphone bǐ gblé ɖě sɔ́ gɔ̌n towe a. Wà ɖo bɛlɛbɛlɛ. A ɖo bɛlɛbɛlɛ. Bɔ nyaví e nɔ afɔ lɛ́ɛ gblé. Bɔ Damien ɖɔ mɛ jɛ xomɛ nǔɖuɖu gbé nyaví ɔ́ bɔ è ɖɔ n'i ɔ́. É ɖɔ bónú é má si cí te bó ɖi zɔnlin ɖó afɔ jí bó bló amǐsa ní nɔ gbɛ tɔn mɛ mɔ̌ ɖ'é jí ɔ́, é kún si dó gǎn mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖě wá afɔ lɛ́ɛ ɖɔhun wá jí. Vɛ̌ kpɔ́n, mi mɔ a? È yí wǎn nú yěɖée ɖo yěɖée tɛ́ntin a? Bɔ axɔ́ tɔn sú é ɖe mɛ, nukɔntɔ́ axɔ́ sú é ɖe nɛ́. Bɔ asi tɔn blébé sɛ́ kpó ɔ́, é ko mɔ ɖa ɖó ɖěbǔ ɖě nu bó ní si fún ɛ ǎ. Mi mɔ a? Gbɛmɛ fí ɔ́, è wa nyanya ɖě ɔ́, é nɔ dɔn ǎ. A wa nyanya, é nɔ dɔn gbɛ, é nɔ sú axɔ́ tɔn sɛ́ mɛ. Vicentia é ná sú mɛ nɛ́ kúnnuɖiɖe, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ sésé ná jɛ á. Mɛ lɛ́ɛ è hu hwe bó sɔ́ Mawu sín nyǐkɔ ɖó kɔ bó táfú gbɛtɔ́ ná ɖo Benɛ́ to mɛ. Á! Bɔ Aklúnɔ sin xomɛ, bó ɖe xomɛsinsɛn xlɛ́. Énɛ́ nyí tan bɔ è nǎ kpin nú vǐ fún vǐtiki yětɔn lɛ́ɛ bǐ sésé. Énɛ́. Alors xó bó flín xó mì titewungbe mɛ. Bɔ é nɔ nyí Cécile Bonton tɛ blá wǔ dín nɔ. Bɔ nǎwe nɔ é sa ayǐkúngban tɔn 8 millions. Un tunwun é ná mì 5 millions ɖ'é mɛ, 5000 ɖ'é mɛ bɔ un ɖu. Ɖě é sa fó ɔ́, é ná mì 5 millions. Hwenu é ka sa ɖó ɔ́, un tunwun ǎ. Bó bɛ́ kwɛ́ bó ván bó nɔ yi, éyɛ́ jɛ́n wɛ, é jɛ́n wɛ. Santé ka ɖe nǎwe nɔ ǎ. Nɛgbé nɔ ɖu wɛ ɔ́, é mɔ kwɛ́ bó yi zé ɖo dotóxwé bó ná sú ayǐ ɖe ǎ mɛ. É wá nɔ kwɛ́ jɛ́n nɔ bibyɔ́ wɛ, nǔ bibyɔ́ wɛ. Nǎwe nɔ ɔ́, é ɖo cérémonie bló wɛ víví tɔn káká kwɛ́ bǐ vɔ. Kwɛ́ vɔ bɔ é wá bɛ́ palu. Ani tɛ́ fá dɔn ná ɔ́, kwɛ́ bǐ vɔ bɔ é wá bɛ́ palu ɔ́. 8 millions é sa ɔ́, é si dó ajɔ̌ dɔ ajɔ̌ n'i ɖě ǎ mɛ. Akán kpódó ballon tennis kpó é nɔ wá sa. Nabí é ka ná sa ɖe? Bó nɔ bo wlí cérémonie wɛ. Nǎwe nɔ wá azɔn jɛ wɛ ɔ́, palu yɛ ǎ. Mi tɔn yé, é kú si kpé bó xɔ amasin jɔ amasin wa. É kú ka yi dotóxwé ǎ. Ká bó wá xɛ nǔ. Kwéso ɔ́ jí bó wá cérémonie, cérémonie jɛ chancellerie ma mlɔ́ ayǐ, bɔ è nǎ fi ná wun zɛn zǎnzǎn hwe gbada. É wá xɛ nǔ ɖo xɛ ví. Moto e ná sɔ́ é ɖe ǎ, kɛkɛ́ ná sɔ́ é ɖe ǎ. Essence ɖe jɔ essence ɖe tɛ́ ɖo moto mi ǎ, bɔ a ylɔ́ mì zǎn xóxó mɛ. Bɔ un dó zun bó sɔ́ nǎwe mɛ tɔn bó zé mɛ nɔ tɛ. Kwɛ́ ná sɔ́ é tɔn tɛ́ ɖe yɛ ǎ. Bɔ a jɛ vo sa jí bó jɛ wozun dó jí. Nǎwe nɔ é wá é sɔ́ kɛ nǔ ǎ, é mɔ mì ɖě ɔ́ bó ɖɔ awo, abe abe lě. Bɔ un sɔ́ ɛ ɖo moto mɛ. Ɖó è zé ɖo kɛkɛ́ jí káká bó wá xɛ ví sín ali jí. Bɔ un sɔ́ moto bó yi kpé 1h30 nɔ lɛ́ɛ. Bɔ un zé ɖo moto mɛ ɖo xɛ ví sín ali bó zé mɛ nɔ te ɔ́. Nǎwe nɔ é yi dotóxwé nɔ sɔ́ kɛ nǔ ǎ mɛ. Ká azǎn tɔn gbe é kú bǐ bléblé. É ka kú fó è nǎ yi ɖi cyɔ tɔn ɔ́. Mǐ lɛ́ xweyǐgbe cyɔ enterrement ɔ́. É ɖɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ wɛn gosín aga wɛ ɖɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́ kún nyí dǎgbó ví ɔ́, nɛ̌ gbɔn mǐ ka ná yi á jí? Nɛ̌ gbɔn yɛhwenɔ pase ɔ́ jí mǐ ná yi á jí? Nɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ kún nyí dǎgbó ví ó, mɛ tɔn nyí dǎgbó ví ǎ bɔ vǐ yětɔn ka kú ɔ́ mǐ ná yi ǎ cé. Mǐ ná yi ǎ cé. Mɛ ɖe wǒ gbɛ́, sɛ́n wǒ gbɛ́ ɖo cé, è ma sɔ́ kplé bó yi ɖu agɔ̌ ó ɖo fí ɖé ó, è kplé ó, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, cyɔ kú ó kú wɛ, mi ma mɔ a? Parce que è ɖo xɛsi ɖi wɛ. Ɖɔ cé mi mɔ miɖée ɔ́, dǎgbó ví lɛ́ɛ kplé ɔ́, mɛ ɖě ná ɖɔ xó nǔ e lin xó élɔ́ wú, mɛ ɖě ná ɖɔ nǔ e lin xó élɔ́ wú é, bɔ nǔ ná yá wǔ gba. C'est une politique de propagande ɖě Allemand, Hitler bló kpó, è bló communication è bló bó táfú togun ɔ́. É wɛ Vivi bló. Bɔ togun lɛ́ɛ ayǐ jɛ wɛ. Fí ɖé lɛ́ɛ ayǐ jɛ wɛ vɛ̌ mɛ có wɛ il se rendait pas compte. Akpala fɔ ní có bɔ é tó akpala fɔ ní mì ǎ. Agada lɛ́ɛ wlí, é tó agada lɛ́ɛ wlí bɔ é yi dotóxwé ǎ. Káká é bǐ vɔ sí wọn, é wá kpo takɛ ɖó ta ní yě. Nú Vicentia dó sin lɛ́ɛ ɖe. É sɔ́ Adigban sín gbɛ̌ta ɖó te. Bɔ Adigban sín gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɔ́, ée adɔgo tɔn jɛ nukɔn nú yě, lɔ xɔ kwɛ́ sú nú yě, bɔ é ɖo mɔ̌ ɖu ɖ'é mɛ ɔ́, é vɔ è tó nɔví yětɔn e kpo lɛ́ɛ bǐ yě gbá dó. Mɛ lɛ́ɛ ée ma ko tunwun Mawu xó ɖě ɖ'ayǐ ma kɔn nyi amǐsa. Nɛ̌ è nǎ se wɔ gbɔn? Ajotɔ́ ɖě kó te gbé ɖɔ kɔn lɛ́ɛ mɛ bó zɔn azɔn o, bɛ́ blá wɛ o. Abe, nyɛ tɛ nɔ kpa midɛɛ mɛ. Midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ nɔ kpa mi, bɔ nyɛ sɔ́ alɔ nú mi. Un sɔ́ Mawu mavɔ mavɔ sín alɔ nú mi, bɔ é ná nɔ nɔ mi gúdo. Ɖó un jínjɔ́n ayǐ ɔ́ nɔ wá flín hweɖélɛ́nu. Mi nɔ ɖo yiyi wɛ bó nɔ mɔ lɛ̌gba ɖo ali jí, è nɔ sá vɔ̌ ɖo ali jí, bɔ mi nɔ sɔ́ bó nɔ zé kɔn nyi gbě. Un ɖo tomɛ fí, bɔ mi yi káká fí ɖé, bɔ è ylɔ́ mi, bɔ mi yi bɛ́ vodúnnɔ ɖé sín vodún kɔn nyi gbě ɖó type ɔ́ ɖo é vo ǎ, bó ɖɔ mǐ ní wá bɛ́, bɔ mi kán wezun bó bló. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mi bló bɔ Mawu jɛ́n si ɖo ahwan mitɔn mɛ bɔ mi bló. Mama ɔ́, è nǎ fó nǔ xá mi xóxó mɛ. Mawu ka ɖo mi gúdo, bó ka fɔ́n má ɖo mi gúdo tɛgbɛ. Ɖó midɛɛ lɛ́ɛ ɖokpónɔ sín nǔ énɛ́, Nǔ énɛ́ ɖě mi bló ɔ́, geste mi nɔ bló ɖo nukɔn nyɛ tɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un si blɛ́ mi ǎ. Nyɛ, c'est que ényí ɖɔ è wún zo kpowun kɛ́ɖɛ́ wɛ mi nɔ bló ǎ mɛ. Action, l'action même mi nɔ bló. Aklúnɔ ná nɔ mi gúdo, bɔ mi ka ná fɔ́n má nɔ bló tɛgbɛ, bɔ é ná nyí kú nú mi, é ná nyí azɔn nú mi ǎ. Ɛ̌n, un jínjɔ́n ayǐ din bó flín nǔɖé lɛ́ɛ wɛ ǎ ɖe. Dagboví nɔví ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Mɛ̌ ka nyí nɔví towe tawun ɔ́? Bonsoir à vous tous. Vraiment, bonsoir. Je suis très déçue. A mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ. Très, très déçue de vous. A ko mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ la. É vɛ́ nú mì tawun. Ní má vɛ́ nú we ó. Mi mɛ ɖě yí wǎn nú nyɛ lɛ́ɛ. Mǐ yí wǎn nú we ǎ. Vous n'avez pas honte? Hwɛ ɖo winnyá. Toi, tu as honte? Toi, tu as honte, Vicentia? Toi, tu as honte? Je n'ai même pas demandé grand-chose. Bɛ́ wǔ sín fínɛ́, nɛ̌ a byɔ́ nǔ gbɔn? Mawu kpa yɛ ɔ́. Nɛ̌ un byɔ́ sukpɔ́ wɛ a? Winnyá tɛ hu hwɛ a? Vous n'avez pas honte? C'est toi qui n'as pas honte. Je suis très déçue et très fâchée. A tɛ ko mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ, lɛ̌ vɔ fâché hú mɔ̌. A ɖó crise. Mi mɔ ɖɔ mi ɖó winnyá ǎ. Hwɛ bɔ ɖó winnyá, nɔ we yɔ mɛ. Tɔ́ towe yɔ mɛ sɛ́ dó Káláví dɔ̌n. Mi mɛ gangbantín lɛ́ɛ xó ɖɔ un ɖe. Hwɛ Dagbo xó ɖɔ nyɛ ɖe. Gangbantín lɛ́ɛ xó ɖɔ un ɖe. Hwɛ Vivi Vicentia xó ɖɔ nyɛ ɖe. C'est normal ce que vous avez fait là? Très normal, même plus que le mot. Gangbantín kpɔ́ gégégégégé ɖě nɔ wá. É vɔ wɛ. Ɛ mi wɔ yɛ towe wɛ sí. Hwenu mi ɖo nǔ ba wɛ ɔ́. Ntɛ́ ba mi ɖe ba ná mi? Maintenant, vous me lâchez. Bǐ bǐ mi jó dó complètement. A mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ. Prépare-toi en conséquence. Din ɔ́, un ɖɔ xó nú mi bɔ mɛ bǐ sésé mi hɔn. Mǐ hɔn ǎ mɛ, mǐ ɖo te kpɔ́n bó ná xo wɛ mɛ. Ou bien vous pensez que vous avez plusieurs jours? Oh, oui, bien sûr que oui. Pour le faire? Oui, non, on ne veut rien faire. On veut te taper. Bon, de tout était bon. Vous n'avez pas plusieurs jours? Moi, je vous dis, bon, toi, tu as combien de jours? N'importe quoi, salope. Ma ná mi azǎn gěgé nɛ́. Mǐ tɛ ba azǎn towe lɔ ǎ. Une fois que c'est fait, je vous donnerai l'ordre d'ouvrir vos trucs. Quel ordre, menteuse? Arrête-moi ça. C'est à croire que vous ne voulez pas les ouvrir. Non, on ne veut rien, on ne veut rien ouvrir. Salope. Une toute petite offrande. Quelle offrande? Nǔ kpɛví tɛ́? Mawu nɔ byɔ́ nǔ wɛ a? Nɔ we yɔ mɛ. Bɔ é ná ɖe gbe ɖɔ mi bo hun nǔ mitɔn lɛ́ɛ. Bɛ́ wo sí fínɛ́ bó lobo hun bo ɖɔ xó. Bó gbɔ ɖɛ tɛ́. Nǔ towe nyɔ́ tɛ́ mǐ ná hun. C'est sérieux? Oui, ah, plus que ça même. Tu sais pas? Je vous donne jusqu'à demain 15 heures. Oh non, toi, arrête-moi ça, foutaise. J'ai bien dit. Ouais, jusqu'à demain 15 heures. Tu n'as rien à dire à nous. Et je verrai le gangbanti qui ne le fera pas. Oh, kpɔ́n bébé, à mon lɔ. 15 heures. Quel 15 heures? Gangbanti ɖě ma ná bló ǎ. Un jɔ nɔ te bó ná kpɔ́n gangbanti ɖé. Bó nɔ te ba kpɔ́n ní ná kpé we ǎ, mɔ mɛ ɖokpó lě ǎ. Catégorie lɛ́ɛ bǐ wɛ, tout confondu. Gangbanti ɖě ma ná bló ǎ, un ɖo te kpɔ́n gangbanti ɔ́. Catégorie tout confondu ná ɖě ná bló wɛ ǎ. Mǐ wɔ yɛ towe bǐ complet, ajotɔ́ wɛ nú we. Nɛ̌kwítɔ́ wɛ nú we. Les gens pour cons. Toi, tu es con, toi, tu es folle. Vous pensez que vous êtes plus intelligent que qui? Plus que toi-même, oui. On est plus intelligent plus que toi, n'importe quoi. J'attends le dernier gangbanti qui ne le fera pas. D'accord, attends, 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 non. On verra avec la chicotte. Pour te chicoter. Jló mi ɔ́, mi ná bló, jló mi ɔ́, mi ná bló ǎ. Mi ná bló ǎ. É cí kɔ nú mi. Nɔ te kpɔ́n. Nɔ te fínɛ́. A ɖu ba, a ɖu ba nɛ̌ ná kpé we. Au plus tard demain à 15 heures. Oh ouais, non, non, arrête-moi ça. Maintenant. Din ɔ́, bɔ din ɔ́. Midɛɛ lɛ́ɛ Dagboví ɖě ɖo azɔ̌ ba wɛ. Mǐ ba azɔ̌ ɖe ǎ. Comment dire, azɔ̌ ba wɛ, poste ba wɛ. Mǐ ba poste ǎ. Nukɔn yiyi ba wɛ. I ba nɔví towe lɛ́ɛ bó ba ná asú towe lɛ́ɛ. Dagbo ɖɔ è ní ɖɔ nú mi ɖɔ mi ní wá bó wá kpé mì. Dagbo towe nyi ɔ́. Vous n'êtes pas venus nombreux. Mǐ ko ylɔ́ yɛ towe, mǐ to adingban ɖó wa ɖe, akɔ́ mǐtɔn ba ɖe bó ná ɖu. Vous n'êtes pas venus nombreux. Mǐ tɛ ba lɔ ǎ. Et c'était pas bien du tout. Dagbo n'était pas content. É kán we. Moi, je vous le dis, hein. Dagbo di fínɛ́, ɔ́ ɖo nǔ ma ɖɔ nú mi. Nǔ towe ɖe tá ɖo ná ɖɔ. Ayihún gbígblé nɛ́ ɖě mi nɔ da bɔ. Ayihún nyɔ́ ɖé wɛ nɔ da lo. Ajoja hwɛ ɖe lo wa ɖe tɛ hun wo ɖɔ xó Vicentia. Pas traîner wɛ. Pas towe yi nyɔ. Mɛ ɖé jló wɛ ná wá, mɛ ɖé jló wɛ ná. Mǐ jǎwe ǎ. plus jamais ça. Oh, jusqu'à la fin des temps. Ma ya mɔ̌ káká bɔ zɔkɔ bɛ́ sín din din din. Plus jamais ça. Oh, tu verras plus que ça. Tu verras plus que ça. Insolente. Mɛ e ka byɔ́ mi lɛ́ɛ ɔ́, vous allez rapidement les déposer. Fítɛ́ mi ná bá sí? Vous avez jusqu'à demain 15 heures. Oh, zéro ɖo akpo. Il n'y a pas de délai pour vous. Oh, toi, tu vas pleurer demain. Oh, non, non, ma sœur, il n'y a rien. Dagbo ko yí mi ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ. Dagbo yí nyɔ le tɛ. No yɔ mɛ sɛ ɖo kútó mɛ tɔn. Sɔ 15 heures, vous devez aller faire vos inscriptions. Nǎ yi ɖɔ xó kpɔkpɔ ɖe kúkú ɖo fínɛ́. Oh, n'importe quoi. Sinon, vous me mettrez à dos. Oh, kpɔ́n nɛ̌ ná kpé we, mi ná bɔ ɖɛ nɔ nú kpɔ́n a jí kléví. Plus jamais ce que vous faites là. Ayi, a ná ɖu gbǎ din mɛ ná kpé we. Tu racontes quoi comme ça, n'importe quoi. Imbécile. Vous saurez qui je suis. Oh, toi aussi, tu sauras de quel bois nous on chauffe. Mi lɛ́ vɔ́ bló ɖěvo. Impoli va, blɛ́ ɖokpó wɛ lɔ. Ɖokpó. Bo yi chancelier gɔ́n avant 15 heures. Ɖokpó lě a mɔ wɛ a. Mi ná mɔ. A nɛ kúkú ɖe hú gǎn mɔ sɔ. Mais wosɔ a tunwun mɛ ɖé mi ɖe mi nya ɖu ba bo gbɛ sɔ. C'est quoi ces foutaises? Wɔ bɛ wo si fi ɖe imbécile tɛ ka imbécile gbetɛ do wa ɖe mɔ. Arrête-moi ça. Jaguda. Nǔvɔ́nɔ.